א גוט מארגן דינסטאג פרשת צו יום שנכפל בו כי טוב. א גוטן טאג א גוט מארגן א גוט יאהר. היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך Il Mio העמעדער shirts פון Italy. Now Il Mio sound זייער fancy אבער איך קען Italian. Il Mio מיינט מיינס. Il Mio, ס'איז מיינס. אבער ס'איז א גאנצע גוטע נאמען, אבער די העמד איז מיינס. ס'איז נישט דיינס, ס'איז מיינס. יעדע העמד וואס טוסט עס אן, פילסטו ווי ס'איז מיינס. און איך האב געזען די קאמפיין וואס זיי ארבעטן ארום דארטן, עס איז דא איינער א character וואס הייסט יאנטל, און דער יאנטל טויג צו די בעסטע, ער פארשטייט צו די בעסטע צו אלעם, און ער האט זיך זיין bonsai ביימעלע דארטן, און ער האט זיין מעסערל, ער האט די בעסטע און די שענסטע, במילא ער האט א specific העמד וואס דאס איז מיינס, און יעדער האט א יאנטל אין זיך, און יעדער קען אריין ברענגען דעם יאנטל, דעם שטימונג אין זיך, און זאגן, היינט איז יאנטל אין די וואכן, און איך וויל אן העמדל, איי נאר שבת גייסטו אן א Il Mio העמד? ניין, Il Mio העמד גייט אן יעדן טאג. א Il Mio העמד איז דא א זונטאג Il Mio העמד, אז דאס איז היינט מיינס. ס'איז דא א מאנטאג Il Mio העמד, און Il Mio האט אויך אליינס צווישן זייער העמעדער האבן זיי בעסערע און נאך בעסערע. און די מעלה פון דעם איז, אמאליגע צייטן פלעגט מען דארפן האבן א custom shirt כדי ס'זאל הייסן עפעס מיינס. אבער דער איז לכתחילה custom. ווען טוסט אים אן שפירסטו ממש ווי ס'איז custom פאר דיך. ס'איז גוטע material, ס'איז שטארק. און וויאזוי ווייס איך? ווייל איך האב אויך Il Mio shirts. איך האב נאכנישט געוואוסט זיי גייען sponsor ן. יעצט אז זיי sponsor ן זאג איך אז ס'איז טאקע Il Mio. ס'איז מיינער. So יעצט קומט יום טוב פסח, דערפרישטס ענק ענקערע הערצער מיט קויפן א נייעם בגד פאר כבוד יום טוב. קויפטס ענק אזא set פון זיבן העמעדער לכבוד די זיבן טעג פון דאס, און זאג זיי האט עס געהערט פון מיך. כ'ווייס נישט וואס יעצט באקומען פאר דעם, קודם זאגט זיי זאלן זיי משוגע ווערן. חק, יא, חק העמעדל, א Il Mio העמעדל. So, דאס איז די היינטיגע, היינטיגע זכות התורה, איז גע sponsor ט ביי זיי, זאלן זיי האבן אסאך הצלחה. און וואס נאך? אה, נעכטן האב איך געהאט אזא busy טאג אזוי ווייט אז איך בין נאכאמאל אריינגעפאלן אין דעם trap אז איך האב נישט געהעריג prepared. די איינציגסטע פלאץ ווי איך האב יא prepared איז די זוהר, ביי דעם זוהר אליינס וואלט איך געקענט פארלערנען איין שעה, ס'איז מורא'דיג אסאך זאכן, so איך וועל עס מאכן אביסל מער בקיצור, אבער ווען ס'קומט פאר הושענא רבה דערמאנטס מיך, איך וויל געבן דעמאלטס א שיעור נאר אויף דעם זוהר, און אריין געבן וואס גייט פאר אין הושענא רבה, ווייל ס'איז א continuation פון די נעכטיגע זוהר, וואס טוט זיך סוכות, נאכדעם טוט זיך יעצט הושענא רבה, ווען מ'זאגט א גוט קוויטל א גוט קוויטל, קיינמאל נישט געוואוסט דאס עד היום הזה, די depth וואס גייט פאר מיט דעם גוט קוויטל. אין היינטיגן זוהר איז עס מסביר, און כ'וועל עס מוזן מסביר באריכות א אנדערס מאל, ווייל היינט וועל איך עס מוזן מאכן בקיצור, because אפילו בקיצור וועט עס נעמען 20 מינוט מסתמא. But we'll see, we'll try to make it אין א וועג אז די עולם איז פאר פסח, נישט יעדער האט צייט. נעכטן האב איך געטראפן א איד וואס זאגט מיך, וויאזוי, איך זע דיינע שיעורים, איך קען נישט, איך האב נישט קיין צייט צו הערן שיעורים, אבער איך זע טויזנטער מענטשן הערן עס מיט, הערן עס אויס, ווי האבן מענטשן צייט אזויפיל? זאג איך, איך ווייס אויך נישט, איך האב קוים צייט פאר עס פארצולערנען, איך דארף עס פארקוקן, איך דארף עס אלע זאכן. אבער אפילו אין פורים האב איך אים געוויזן וויאזוי איבער, איך ווייס נישט וויפיל, איך קען נישט וויסן די גאנצע number, but פופצן צוואנציג טויזנט מענטשן האבן מיטגעהאלטן דעם שיעור אויף אויף סאטש אויף, מ'זאגט נישט YouTube, אויף, איינער האט מיך מעורר געווען נעכטן, איינער האט נעכטן, נעכטן האב איך געהערט א critic message, אזא הייליגע שיעור מען לייגט עס אויף ווידיאו, פוי! האב איך מיך אנגערופן פאר די טויגליכע אז ענדליך האב איך עפעס criticism, איך ווארט שוין אזוי לאנג אויף criticism, געבן זיי זיך א לאך, דו מיינסט נישט דא קיין criticism? ס'איז דא א חק טעלעפאן, איך האב נישט קיין access צו מיין טעלעפאן, ס'קומט אריין דארטן היפש אפאר criticism, זאג איך נו געב אהער געב אהער, ניין ס'פעלט נישט אויס, negative energy, וואס הייסט negative energy? איך וויל נישט וויסן וואס גייט פאר, וואס איך וויל יא וויסן, בקיצור זיי האבן מיך נישט געוואלט אריינגיין אריינלייגן קיין קיין negative energy האבן זיי מיר נישט געזאגט, אבער אזויפיל האבן זיי מיר געזאגט אז איינער האט געזאגט אז ס'איז דא א reserved א special פלאץ אין גיהנום פאר מיך, יא אזוי האט ער געזאגט? פארוואס? וועגן וועגן א עקסטערע פלאץ אין גיהנום פאר מיך. Amazing! So, איך געדענק, איך געדענק אין די יונגע יארן האב איך אמאל געהערט פון איינער פון די רבנים וואס האבן געזאגט אז. מ'האט אים מ'האט אים אנגעשריגן אז ער גייט גיין אין גיהנום, האט ער געזאגט, האט ער צוריק געגעבן פאר יענעם אזוי, הער מיך אויס, ער האט אנגעהויבן אויסצורעכענען פול מיט צדיקים וואס יענער האט געהאלטן אז זיי גייען גיין אין גיהנום, נאכדעם זיין רב, נישט זיין רב, זיין רב, נישט זיין, זיין רב'ס ברודער גייט אויך אין גיהנום, זיין רב'ס cousins אלע אין גיהנום, ער אליינס גייט זיין אין גן עדן, זאגט ער, איך קוק אן די גן עדן, דיין גן עדן, מיט דיין גיהנום, אלע מענטשן וואס דו לייגסט אין דיין גיהנום, איך וויל ענדערש זיין מיט זיי. so איך האב א feeling, איך ווייס נישט ווער דער מענטש איז, איך האב א feeling אבער איך מער פיל מער comfortable אין די גיהנום פון די מענטשן וואס ער האלט מ'דארף גיין אין גיהנום. but in any case, יא, ס'קען זיין אז איך זאג נישט אז, איך מיין, קיינער ווייסט נישט וואס גייט ווארט אים אפ אויף יענע וועלט, אבער אויב זאגט ער מיך אז מיין גיהנום ווארט אפ וועגן דעם וואס איך לערן פאר און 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 ס'גייט דורך ווידיאוס אויף אויף טויזענטער מענטשן זאלן עס קענען מיטהערן, בין איך okay מיט דעם. מ'זאל מיר נאר לאזן ווי מ'זאגט זעהן ווער ס'זעהט אלע די ווידיאוס, און נישט געפערליך דעמאלטס אז מ'לאזט מיך זעהן, ווייל יעצט זעה איך נישט ווער ס'זעהט עס, איך זעה נאר די views, דעמאלטס וועל איך קענען, ס'איז דא א איי ביידע וועגן, ביזדערווייל איז נאר דא א איי יעצט דא, דו דו קענסט מיך זעהן, איך זעה נישט וואס דו טוסט יעצט, און איך זעה דיך נישט, דו האלסט אלס מיט, איך קען נאר הערן ווען דו לאזט מיך א message זאגן אה איך האב הנאה איך לערן דאס איז וואס איך ווייס, די איבעריגע קען איך מיר נאר פארשטעלן ווייל איך זעה די numbers, that's it. but אויב קען איך זיצן אין גיהנום און מ'קען מיך ווייזן א screen פון אלע מענטשן וואס האבן עס געזען, דעמאלט איז עס זיין א שטיקל גן עדן פאר מיך אויך, אין גיהנום אפילו. so דאס איז זאך. וואס נאך איז געווען די criticism? כ'וויל נישט וויסן. וואס? די ערגסטע זאך, מיין ברודער איז געשטארבן וועגן דעם. אה, מענטשן איז געפערליך. איך האב נישט געוואוסט דא, איך האב באמת נאכנישט געוואוסט. איך האב נישט געוואוסט אז ס'איז נאך דא מענטשן וואס האבן אזויפיל צייט. און זיי האבן criticized, guess ווי? אויף WhatsApp! וויאזוי זענען זיי געקומען צו WhatsApp? so דער חברה'מאן איז נעבעך ליידער ליידער געווארן נכשל איך ווייס נישט אויף וואס, און ער האט געפילט guilty, האט ער זיך געוואלט אויסגעבן אויף מיר. so נישט געפערליך, שופך על עצים ואבנים, נישט געפערליך, ס'איז גארנישט. so but שכוח פאר די טויגליכע וואס protect ן מיך פון די negative energy, but ס'איז גוט, אמאל קען עס זיין גוטע material. so אויב ס'איז עכט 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 גוטע נעגאטיווע זאכן, מיין איך אז ער וויל זיך לאזן הערן, העל איך עס ערלויבן צו שפילן ארויף זאל די עולם אויך הערן, פארוואס נישט, ס'דאך criticism פאר יעדן איינעם ווייל יעדער איז מסייע לדבר עבירה, so חס ושלום נישט קיין עבירה, דאס איז דאס איז געוואלדיג, ס'האט מיך אבי געגעבן א שטארקע שטארקע support איך זאל גיין ווייטער, ווייל כ'האב געזאגט אז איך פיל נישט אז איך טו עפעס ריכטיג ווייל כ'האב נאך שוין געהעריג opposition, כ'דארף עפעס א איסור אדער עפעס א זאך, ווייסט, איינער זאל זאגן חק נו! א איד טאר נישט כולל לערנען כך. איך פלעג לערנען, איך פלעג זאגן אין די ישיבה, איך פלעג לערנען דא, איך האב געלערנט דעמאלטס מיט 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 פיני, מיט אבעלע, מיט אלעס, איך האב געזאגט איך וויל אז מען זאל מאכן אזויפיל סיום'ס, מסכתות זאל מען ענדיגן, און ס'זאל ווערן אזוי cool צו מאכן סיום'ס אז מען זאל עס אסר'ן. טאר נישט מאכן אזוי cool זאל עס ווערן. so איך האב געפילט איך האב נישט קיין opposition, און איך האב געטראכט אז עפעס טו איך wrong דא. יעדער איז okay מיט דעם? וואס הייסט יעדער איז okay מיט דעם? עפעס גייט דא פאר. האב איך געזען אז מען protect מיך דא, מען האלט מיך אזוי, מען באהאלט עס פון מיך. איך האב געזאגט לאמיך עס הערן יעצט, זאגט ער ניין איך האב עס שוין אויסגעמעקט. אויסגעמעקט? דאס איז געפערליך. איך האב עס אוועקגעלייגט ערגעץ אין א folder ווי איך ווייס נישט. איין טאג מוז איך עס כאטשיג פארקומען זען מיינע עבירות. okay. anyway, so דאס איז א beautiful story, און כ'האב עס הנאה געהאט צו הערן, שכוח שכוח טויגליכער פארן עס באהאלטן. ניין, ווייל לעצטנס, ווייל אה, דאס איז געווען א זאך, ווייל אין לאנדאן איז געווארן זייער פאפולער יעצט די שיעור, so האב איך אנגעהויבן צו באקומען מער און מער phone calls פון לאנדאן, וואס זיי לאזן מיך message אויף די hotline, אויף די hotline, און דארטן איז געווען איינער וואס האט מיך, דארטן איז געווען איינער וואס האט קריטיסירט אז אזאנס דו טוסט, אזא הייליגע שיעור, לייגסט אויף די טמא'נע ווידיאו וואס איז שוין גע'אסר'ט געווארן ביי די רבנים, האבן גע'אסר'ט ווידיאו. שוין, so האב איך הנאה אז ער כאטשיג watch ט נישט קיין ווידיאו, איך בין ליידער נישט אזא צדיק, און די אלע טויזענטער מענטשן וואס watch ן די שיעור זענען זעט אויס אויך נאכנישט אזעלכע צדיקים, לויט זיין לויט זיין שיעור, די אייבערשטער איז דער וואס מאכט אפ עכט, אבער לויט זיין דעה, במילא אז איינער וואס איז שוין ליידער נכשל אין זיין אויגן זען ווידיאוס און האט צוטריט און האט די כלים, זאל ער זאל ער זיין מוחל אויפמישן נאר אויף חקת רבי יואל און נאר זען די שיעורים, און טאמער חס ושלום פאלט אריין אמאל עפעס א גמרא שיעור אדער א רמב ם שיעור זאל ער אויכעט קוקן אויף דעם, אבער אנדערע זאכן נישט. אבער דאס איז זיכער אז איינער וואס האט נאר די hotline און האט נישט צוטריט צו די כלים זאל נישט גיין לכתחילה קויפן יעצט א טעלעפאן צו גיין זען דאס. איי זאגן מיך מענטשן דו רייצט אבער אן, ווייל דו זאגסט די ווידעא זאגט אזוי די ווידעא אזוי, אמת. איך גיי נישט מער אנרייצן און איך פרוביר, איך פרוביר נישט אנרייצן, און און איך האב אזויפיל. איך וועל מסביר זיין ווען איך זאג עפעס, אזוי ווי איך טרייב אייביג, ווען איך זאג thumbs up זאג איך די די מיינע שטאנע פינגער אויף ארויף, און איך זאג אזוי מיין איך צו זאגן אז די די מכות פינגער מיטן thumb up פינגער צוזאמען. so איך פרוביר מסביר צו זיין אויך כדי יעדער איינער זאל קענען פארשטיין און יעדער זאל קענען צוהערן. און נעכטן האט מיך אויך גערופן צוריק, כ'האב דערמאנט דא אפאר טעג צוריק, עפעס א מיידל וואס הערט צו מיין שיעור, און כ'האב דערמאנט איר נאמען מ'זאל מתפלל זיין, האט זי אריינגערופן אז ס'איז געווען ממש אזא חיזוק פאר איר, פארוואס? ווייל פונקט יענעם טאג האבן געדארפט schedule ן צוויי surgeries געדארפט האבן, און די דאקטוירים האבן איר אנגערופן אז די צוויי surgeries גייט מען נישט קענען מאכן ווייל ס'איז דא א אנדערע complication און מען מוז מאכן יענע complication ווייל יענץ איז equivalent צו א open heart surgery. און זי איז געווען אזוי צובראכן, זי האט געהערט די שיעור און זי האט געהערט וויאזוי איך האב געזאגט איר נאמען מען זאל מתפלל זיין, האט איר עס געגעבן אזא מין חיזוק אז ס'האט איר מחזק געווען און זי האט געוואוסט אלעס וועט זיין פיין. so כ'מיין כ'זאג נאכאמאל די נאמען אז מען זאל מתפלל זיין יעדער איינער ס'זאל אלעס דורכגיין כשורה און זאל זיין געזונט און שטארק. און צופרידן און פרייליך אלעמאל. יעצט דארף איך עס נאר טרעפן דעם נאמען דא, so האלטס מיט מיך פאר איין רגע, פאר די אלע וואס הערן אויפן hotline זאלט איר וויסן אז איך זוך יעצט נאך צווישן מיינע צעטלעך דא איז דער נאמען, איין מינוט, נישט דא, וויאזוי קען איך עס קענען טרעפן, אה, דער נאמען איז ברכה איידל בת שרה אירית. זאלן זין האבן אז די תורה, היינטיגע תורה זאל זיין טאקע רפואתה, און זאל נישט דארפן קיין, זאל נישט האבן קיין שום יסורים, קיין שום pain, נאר שמחה, מיט שמחת הלב, מיט שמחת החיים, און זיין געזונט און שטארק. okay. לאמיר אריינגיין אין די, שוין. sponsor נאכאמאל איז Il Mio. Il Mio איז דאס מייניגע, מיין shirt. Il Mio אין ענגליש איז מיינס. מייניגע, ס'מייניגע, איטאליאנא, Il Mio, Il Mio Barcellona, grazia, Il Mio camicia, camicia איז א shirt, און נאכדעם איז דא, אין Italian איז דא אסאך ווערטער וואס זענען זייער ענליך צו אידיש, זייער funny צו זען, א hat רופן זיי cappella, א קאפעלע, א window רופן זיי il finestra, א פענסטער, א שטיוול, א boots רופן זיי stivali, stivali. דו ווילסט רופן זיי voglio? אדער דאס איז אמת? vero? איז וואר? וואס נאך? א cup? bicchiere. א בעכער, bicchiere. פרעגטס מיך ווערטער, ס'איז זייער אינטערעסאנט ווי אזוי ווערטער זענען זייער ענליך צו אידיש. לחיים. okay, לאמיר אריינקריכן די הייליגע תורה, חק לישראל. די הייליגע תורה, פרשת צו, פסוק ו', און אין די history פון נישט אנגרייטן איז היינט איינע פון די highest נישט אנגעגרייטעכטס, און ואתכם הסליחה ואתכם הסליחה, so איך וויל ענק בעטן אזויפיל אז אויב זעט עטץ דא אז כ'האב נישט געהעריג געזעצט די ווערטער אדער עפעס, don't take it for, you know, ס'איז נישט קיין תורות, ווי מ'זאגט, it's not written in stone, עטץ קענטס עס איבערלערנען, איבער'חזר'ן, טאמער זעט עטץ אז געמאכט אזא עם-הארצות, שיקטס אריין, don't worry, אויב ס'איז געפערליך negative גייט אונזער טויגליכע anyways פילטערן, און אויב ס'איז גוט, און ניין איך בעט דיך, פילטער, שיק מיר אלעס, איך וויל וויסן, איך דארף וויסן, אמאל איז גוט פאר מיר אויך, ס'איז גוט פאר מיין ego צו הערן אביסל criticism, אבער יענץ איז טאקע שרעקליך, איינער זאל מיך, זאל blame ן מיין ברודער'ס אוועק פון, seriously? okay, איך וויל נישט וויסן ווער ס'איז געווען. okay, זאג די הייליגע תורה, דו ווייסט ווער ס'איז געווען? ס'איז נישט דא קיין, ער האט נישט געזאגט ווער? אוודאי נישט, ס'איז נאר געווען א פאשקעוויל. שרייבן נישט. וואס איז געווען די חטא אז וואס? וועגן די ספר, מיין ברודער האט געשריבן. שוין. כ'הער, okay. די מענטשן געווענליך דארף מען אסאך מחזק זיין. okay, זאגט דער פסוק אזוי, שטייט אזוי, כל פסוק י א, יא, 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 טאקע, יא. זאגט דער פסוק י א, כל זכר, יעדער זכר, מבני אהרן, פון צווישן די זין פון אהרן, וואס מיינט צו זאגן, זאגט רש י, אפילו א בעל מום, א כהן. וואס? ס'איז היינט, ס'איז דינסטאג, יא? א מינוט, נאך טשעקן די קאפ, יא ס'איז דינסטאג. דאס איז א נייע מין פשט פון האבן די קאפ אויפן פלאץ. ס'דארף זיין די קאפ אויפן פלאץ, אויב ס'איז דינסטאג איז עס אויפן פלאץ. כל זכר, יעדער זכר מבני אהרן פון די קינדער פון אהרן יאכלנו קענען עסן דאס, דא רעדט מען פון די שיריים פון די מנחות. חק עולם! wow, ס'איז א גוט ווארט דאס. חק עולם, כ'מיין איך אז טוישן פון חק לרבי יואל צו חק עולם. ס'איז פאר די גאנצע וועלט, חק עולם. זאגסט צו זען אז די נעקסטע event זאל הייסן חק עולם. שרייבטס אריין די comment, קאמענטירן, שרייבטס אריין דארטן צו חק עולם איז עפעס א זאך וואס מ'זאל באנוצן זיך מיט. אויך מענטשן האבן מיך געזאגט אז זיי ווילן האבן דעם bigger picture, אזוי ווי זיי קוקן נישט קיין ווידיאוס, צו מ'קען מאכן די זעלבע זאך מיט slides. די תירוץ איז יא, קען זיין. נאכנישט יעצט, דארף איך אביסל אטעמען. אבער מענטשן נאך יום טוב קען מען טראכטן פון דעם. נו, מענטשן האבן מיך געפרעגט וועגן די trip קיין קיין Europe. עס ווענדט זיך אלעס וויפיל מענטשן וועלן זיך אנרופן אויף דעם. און נאכדעם האבן מענטשן האבן מיך געפרעגט וועגן, א שאד כ'האב נישט אפגעשריבן אלע זאכן ווייל עס פליט מיר אין מח ארום און ארום. אה, כ'בין נעכטן געווען, איך האב נאך צייט? כ'האב א לאנגע שיעור היינט, כ'ווייס נישט וואס צו טון דא. okay, יעצט האב איך נאך א מינוט, נאך א מינוט. okay, ניין. יא? okay. כ'בין נעכטן געווען מיט מיין זון, מיר געגאנגען בר מצוה shopping. מיר געגאנגען צום סופר און צום באטן מאכער. כ'גיי נאך רעדן וועגן דעם. אבער איך זאג נאר אזא קליינע זאך דערמאנסט מיך. ס'איז געווען א מורא'דיגע שיינע זאך, די סופר, די באטן מאכער, נאכדעם בין איך געגאנגען צום מפואר קויפן כלים חדשים, כ'רעד וועגן דעם אויך, ער וויל איך זאל אריבערקומען היינט זינגען דא אין ביי דעם מפואר דא, ער וויל ספאנסערן, בקיצור ער איז זייער excited about דאס, און ער איז דאך א גוטע חבר פון מיך שוין פאר יארן לאנג, so טאמער טרעפט עטס אים היינט געבטס אים א זאג, יא אוודאי זאל זיין sponsor פאר א חודש, האלא? אויב מפואר וואלט געמאכט שיעורים וויאזוי וואלט עס אויסגעקוקט? אזא מין זאך. און שוין. וואס נאך? און okay, איך שוין! יואלי גענוג געווען! וויפיל שטותים קען א מענטש צוזאם רעדן? נישט קיין שטותים, ס'איז אלעס הייליג. okay, next. זאגט דער פסוק אזוי, כל זכר, יעדער זכר מבני אהרן פון די קינדער פון אהרן יאכלנו זאל עסן חק עולם, דאס איז א אייביגע געזעץ לדורות אייך פאר ענקערע דורות, מאשי השם, דאס איז פון די פייער קרבנות פונעם אייבערשטן. כ'ווייס נישט פארוואס ער האט געטוישט די פשט דא, פייער קרבנות, ווען איך בין געווען א יונגל פלעגט מען זאגן אשי א פייער אפער, מ'האט נישט געוואוסט וואס מיינט אפער, but אין ענגליש זאגט מען א offering, איך אפער פאר די אייבערשטער, איך אפער, פייער אפער, אדער א אפער, ס'איז דא א אפער וואס עס ברענגט ארויף אויבן צום הימל. להשם כל כל אשר יגע בהם יקדש, יעדע זאך וואס וועט אנרירן אין זיי וועט ווערן הייליג, ס'איז אזוי ווי די זעלבע קדושה ווי קדשי קדשים, כל דכירו, יעדן זכר, מבני אהרן, פון די קינדער פון אהרן יאכלנו, קענען עסן, קיים עולם, קיים עולם, אה, יעצט ווייס איך שוין וויאזוי מ'זאגט חק אויף אראמיש, קיים. קיים קיים לרבינו יואל, קיים, okay, חק לעולם לדריכם, ס'איז א אייביגער חק פאר ענקער דורות, מקרא בני די שמות פון די קרבנות פון אייבערשטער כל יקרא בהון, ווער ס'וועט זיך נאר דערנענטערן צו דעם, וועט זיך אנרירן אין דעם, יתקדש, וועט הייליג ווערן. שני, י פסוק י ב, וידבר ה' און די אייבערשטער גערעדט אל משה צו משה לאמר אזוי צו זאגן, אמר ה' אל משה למימר, זה, דאס איז, קרבן אהרן ובניו, די קרבן פון אהרן און זיינע זין, אשר יקריבו זיי וועלן מקריב זיין לה', צום אייבערשטן, ביום המשח אותו, אין די טאג וואס מען טוט אים זאלבן, עשירית האיפה א צענטל פון איפה, סולת פון פיין מעהל, מנחה איז א מנחה תמיד, שטענדיג, מחציתה בבוקר, א האלב איז ער מקריב אינדערפרי, און מחציתה בערב און די אנדערע העלפט פארנאכטס, דיין קרבנא דאהרן ובנוי יקרבון קדם השם, ביומי דרבים יסי, חד מן עשרה בתלת סאין סילתא, מנחתא תדירא, פלגיתא בצפרא א האלב אין צופרי, פלגיתא ברמשא א האלב ביינאכט. על מחבת, צום נעכטן גערעדט וועגן מחבת, הבן עם הבת, לקה ירצה כמנחה על מחבת, דאס איז די מנחה על מחבת איז דאס, און מחבת האט מיין טאטע געזאגט איז די ראשי תיבות פון מלכות, חסד, בינה, תפארת, right? זאגט מען. כל על מחבת בשמן תעשה, אויף א פלאכע פאן בשמן תעשה, זאל מען מיט אויל זאל געמאכט ווערן, מרבכת אפגעבריט מיט הייסע וואסער, בריט, מרבכת, אפגעבריט, יא, תביאנו זאלסטו ברענגען, תפיני, אסאך מאל געבאקן, מנחת פתים, א מנחה פון ברעקלעך, נישט ממש מען האט עס צעברעקלט, נאר מען האט עס מען האט עס איינגעפאלדעט, אזוי ווי א פיתה, מען האט עס, פיתים, מען האט עס מען האט עס צוזאמגעפאלדן איינמאל, נאכדעם נאכאמאל, כ'מיין רשי זאגט עס, לפי שאינו נמצא זה אלא כופלה לשניים, מען מ'האט געמאכט once, איבערגעמאכט נאך וחוזר וכפל לד' שעת וערב ואינו מבדיל וחיים מקטל אישם. בתורת כהנים מפרש לה. so מ'האט עס מ'האט עס גע fold ט צוויי מאל אזוי. טאקע דאס מקריב זיין ריח ניחוח געשמאק גערוך לשם צום אייבערשטן. על מסרייסה ביים שחט איז אבייד רוויחו תייסיינא תפינה מנחת בציון תקרב להתקבלה ברב נקוד משם. והכהן המשיח תחתיו, דער כהן וואס וועט ווערן געזאלבט תחתיו אנשטאטס אים, אנשטאטס דער כהן גדול, מבניו פון זיינע זין פון די כהנים, יעשה אותו זאל ער אייביג מאכן חק עולם, אן אייביג געזעץ לשם פארן אייבערשטן, כליל תקטר, אינגאנצן זאל עס ווערן מקטיר געווען, געדעמפט, זאגט ער, וכהנא דתרבה תחוסוהי מבנוהי, יעבד יוסא, קיים אילם, אולם, קדם השם, גמיר, תתעסק. זאגט דער נביא ווייטער, ירמי' הנביא זאגט דא ווייטער מוסר, דעמאלטס איז יעצט געווען די אידן דארטן וואס זענען שולט געווען דארט אין בית המקדש, זענען געווען שרעקליך קאראפטירט, און זיי האבן אריינגעברענגט א צלם אין בית המקדש, און זיי האבן עובר געווען, און זיי האבן געדינט דעם מולך, און דער מולך איז געווען אזא א שרעקליכע עבודה זרה, מען האט געבויט במות פאר עבודה זרה פאר דעם מולך, און עס האט געהייסן תופת, אזוי ווי מען גייט זען, במות התופת, פארוואס? ווייל שרעקליך, זיי האבן גענומען זייערע קינדערלעך, קליינע קינדער, און זיי האבן זיי האבן אנגעהייצט א גרויסן בלעך דארטן פון די קופער, און זיי האבן פארברענט קינדערלעך, babies, אין פייער, און זיי האבן ווייל און זיי האבן געמאכט אז די די priests דארטן האבן געפויקט אויף די די pokers אזוי אזוי loud, בוקו-בוקו-בוקו-בוקו-בוקו-בוקו-בוקו-בוקו, אז מ'זאל נישט הערן די babies וויינען און שרייען, אז די עלטערן זאלן נישט האבן קיין רחמנות. sick! עס איז געווען crazy. ובנו במות התופת, ובנו, זיי האבן געבויט במות התופת, תופת מיינט זיך תוף, תוף איז די drums, די pokers, אשר בגיא בן הנם, בגיא בן הנם איז אין די טאל פון בן הנם. אוי, מען האט געקלאפט און געפאוקערט דארטן, ווען בשעת ווען לשרוף את בניהם ואת בנותיהם באש, פארברענען זייערע זין און טעכטער אין פייער, אשר לא ציוויתי, נישט נאר איך האב נישט באפוילן, ולא עלתה על לבי, ס'איז מיר קיינמאל אפילו נישט איינגעפאלן אז מקריב זיין קינדער און איז משוגע געווארן, אפילו ווען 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 דער אייבערשטער האט געזאגט אז אז מען זאל נעמען די זון פאר א אברהם געזאגט פאר יצחק איז געווען נאר א נסיון, און האט געזאגט אל תשלח ידך אל הנער ותעש לי מאומה, don't don't touch your child, don't abuse חס ושלום א קינד, don't נישט טו נישט קיין שום זאכן, טו נישט אזעלכע זאכן. און דא האט מען זיי געטון אז אזוי, ובנו במת התופת, די בחילת בר הינם. לא יקטו יז בניהם ויז בנסיהם בנירה, דלא פיקדות באורייתא ולא רבא קדמאי, לכן הנה ימים באים נאום השם, עס קומען טעג, זאגט דער אייבערשטער, ולא יאמר עוד התופת וגיא בן הנם, מען וועט שוין נישט זאגן אויף דעם פלאץ תופת און גיא בן הנם, כי אם גיא הריגה, עס ווערט אנגערופן די טאל פון די געהארגעטע, וקברי בתופת מאין מקום, מען וועט באגראבן אין תופת ביז עס וועט שוין נישט זיין קיין פלאץ מער צו באגראבן, עס וועט זיין אנגעפילט מיט באגראבענע. וכן הוא ימי אסון אמר השם ולא יתאמר עוד תופס וחילת בר הנם, אלהין חילת קטליו, ויקברים בתופס מבלי אתר. והיתה נבלת העם הזה למאכל לעוף השמים, צו זיין די טויטע מענטשן פון די פאלק, צו אפילו די פייגלעך, למאכל לעוף השמים, די פייגלעך וועלן עס אויפעסן, די רויב פויגלעך וועלן עס אויפעסן, ולבהמות הארץ, די בהמות פון לאנד, פון די לאנד. פון דער ערד, ואין מחריד, ס'וועט נישט זיין א מענטש וואס וועט דערשרעקן און פארטרייבן די פייגלען, זאלן קומען דארטן עסן און האקן שטיקער. תנא ואלתא דאמר דיין משגר למיכל לעופא דשמיא לבירא דארעא ולית דמנא, והשבתי און איך וועל צעשטערן מערי יהודה מחוץ לירושלים פון דער שטאט יהודה פון די מארק פון ירושלים, ס'וועט מען שוין נישט הערן דעמאלטס די ווערט די קולות, די קול ששון וקול שמחה, קול חתן וקול כלה, כי לחרבה תהיה בארץ, ווייל די לאנד וועט זיין א פארוויסטעניש, מ'וועט שוין נישט הערן די אלע קולות, נישט זיין קיין חתונות, נישט זיין גארנישט, ס'וועט זיין פארוויסטעוועט און desolate. ואבטל מקרביו, פון די שטעט די בית יהודה און משוקי ירושלים, קל ביו וקל חדוה, קל חתנין וקל כלן, אזוי קען מען זיך אויסלערנען וויאזוי מען קען זינגען, קל ביו וקל חדוה, קל חתנין וקל כלן, קל ביו, גאנץ גוט, ניין? קל חדוה, קל חתנין, דארף מאכן עפעס אזא אזא מין DJ, קל ביו קל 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 חדוה, קל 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 כלן, הרי לחרבה תהא ערב עס וועט זיין א א disaster. הייבט זיך אן די נעקסטע קאפיטל ח' פסוק א', בעת ההיא נאום השם, אין יענע טאג זאגט דער אייבערשטער הוציא את עצמות מלכי יהודה ואת עצמות שריו, מ'וועט ארויסנעמען די ביינער פון יהודה'ס קעניגן, די ביינער פון זיינע שרים, ואת עצמות הכהנים, און די ביינער פון די כהנים, ואת עצמות הנביאים. און די ביינער פון די נביאים פון די בעל, די נביאים שקר, ואת עצמות יושבי ירושלים מקבריהם, די ביינער פון די איינוואוינער פון ירושלים פון זייערע קברים. בעידנא ההיא אמר השם יפקין יתגרמא מחיל בית יהודה, ויתגרמא דברבהיים ויתגרמא כהניא, ויתגרמא נביאי שקרא, ויתגרמא יושבי ירושלים מקבריהם, וועט אלע ארויסנעמען פון דארטן. זאגט שלמה המלך אין משלי, הלא כתבתי לך, איך האב דאך געשריבן פאר דיך, האסט בכתב שלישים, האסט תורה נביאים כתובים זאגט רשי, במועצות ודעת, איז אנגעפילט מיט עצות, קלוגע עצות, ודעת און וויסנשאפט. להודיעך קושט אמרי אמת, זאלסט וויסן די ריכטיגע רייד, זאלסט וויסן דעם אמת, עסט זיך וואונדערן וואס איז אמת, וואס איז די ריכטיגע רייד, איך האב דיך עס געשריבן, ס'איז דא אין די טעקסט, קענסט עס אריינקוקן אינעווייניג. להשיב אמרים אמת לשולחיך, צוריקצוקערן די אמת'ע ווערטער פאר די וואס זענען געשיקט צו דיר צו פרעגן הוראה. אל תגזל דל כי דל הוא, זאלסט נישט גנב'נען און באגזל'ען א ארעמאן, ער איז דאך א ארעמאן, ער קען זיך נישט אקעגן שטעלן. ואל תדכא עני בשער, זאלסט נישט באדריקן ארעמאן ביים טויער פון משפט. כי השם יריב ריבם, ווייל זאלסט וויסן אפילו ער איז אומבאהאלפן, ער קען אליינס גארנישט טון, ווייל ער האט נישט קיין געלט, ער קען דיך נישט fight ן, ער האט נישט קיין געלט פאר קיין lawyers, ער האט נישט קיין כח און ער קען מוז זיך קוים פאר די ברויט צו האבן, מיינסטו אז ער גייט גארנישט קענען טון? ער איז נישט אליינס. דער אייבערשטער עט קריגן זייער קריג, וקבע את גובאיהם נפש, און דער אייבערשטער גזל פון זייערע גזלנים זייער נפש. אל תתרע את בעל אף, זאלסט זיך נישט באפריינדן מיט א צארנדיגע מענטש, ואת איש חמוס לא תבוא, מיט א צארנדיגע מאן זאלסטו נישט קומען אין וועג. זאגט די הייליגע משנה אין מסכת כתובות דף פרק ט', הכותב לאשתו דין ודברים אין לי בנכסייך, איינער וואס האט מקדש געווען א פרוי און נאכנישט חתונה געהאט מיט איר, ער שרייבט צו זיין ווייב דין ודברים אין לי בנכסייך, איך האב נישט קיין שום, איך מיש מיך נישט אריין אין דיין ביזנעס, זאגט מען, און ער זאגט זיך אפ פון די רעכט פון האבן any חלק פון די פארמעגן נאך די חתונה, הרי זה אוכל פירות בחייו, קען ער עסן די פרוכט, וואס טייטש די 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 הוצאה די הכנסות פון די פארמעגנס אין די לעבן, ואם מתה, אויב איז זי געשטארבן, יורשו ירש'ן די פארמעגנס, אם כן אויב אזוי למה כתב לה, וואס האט ער געשריבן דין ודברים אין לי בנכסייך, שאם מכרה ונתנה, אויב זי האט פארקויפן אדער געגעבן א מתנה די זאכן פאר א אנדערע מענטש, קיים איז באשטעטיגט. כתב לה, אויב ער האט געשריבן דין ודברים אין לי בנכסייך, איך האב נישט קיין שום זאך מיט דיינע פארמעגנס איבער פירותיהן און אויך אין זייער פרוכט, הרי זה אינו אוכל פירות בחייה, ואם מתה, און אויב זי איז געשטארבן, יורשו ירש'נט ער איר. רבי יהודה אומר, לעולם אוכל פירי פירות, ער עסט שטענדיג די פרוכט פון די פרוכט, דאס הייסט מען קויפט פון די פרוכט ערד, און די אלע פרוכט וואס קומט ארויס פון דארטן. עד שיכתוב עליו מוז אריינשרייבן specific, דין ודברים אין לי בנכסייך ובפירותיהם, ובפירי פירותיהם, טקטקטום, עד עולם, ביז אייביג. כתב לה האב איך געשריבן, דין ודברים אין לי בנכסייך ובפירותיהם ובפירי פירותיהם, בחייך ובמותך, סיי אין דיין לעבן און סיי אין דיין טויט, אינו אוכל פירות בחייו, עסט ער נישט, ואם מתה אויב איז ער געשטארבן, אינו יורשו ירש'ט ער נישט. רבי שמעון גליל אומר, אם מתה יורשו, ירש'ט ער יא, מפני שהתנה, ווייל מען האט זיך ווייל ער האט ווייל ער האט אויסגענומען א תנאי על מה שכתוב בתורה, וכל המתנה על מה שכתוב בתורה תנאו בטל. משנה בית, מי שמת אויב איינער איז געשטארבן והניח אשה האט איבערגעלאזט א ווייב א בעל חוב און אויך א בעל חוב, ויורשין און יורשים, והיה לו פקדון און ער האט געהאט א זאך וואס איז געווען באהאלטן, געלט אדער אנדערע זאכן, או מלוה, אדער ער האט געהאט א מלוה אפצונעמען א חוב, א מלוה, מיד אחרים, אנדערע מענטשן, טרפנו מיר ינתנו לקושר שבהם, זאלסט געבן צו די שוואכסטע פון זיי, כי הוא אומר אין מרחם בדין, דא נישטא קיין compassion איז ביי א דין, הלכה איז הלכה, אין נותנין אלא ינתנו ליורשים, שכולן צריכין שבועה, אלע אנדערע דארפן האבן א שבועה. ואין יורשין צריכין שבועה, א יורש דארף נישט קיין שבועה. משנה ג', הניח, אויב דער געשטארבענער מאן האט איבערגעלאזט פירות תלושין, פירות זענען שוין אפגעשניטן געווארן, אפגעריסן מן הקרקע פון דער ערד, כל הקודם זוכה בהן, whoever is first, first come first serve. זכתה אשה, אויב די פרוי האט געכאפט פון די פרוכט יותר מכתובתה מער ווי וואס איר כתובה איז, ובעל חוב, אדער בעל חוב האט געכאפט פון די פרוכט יותר על חובו מער ווי זיין חוב איז, המותר, די איבעריגע וואס איז מער, מטרפין אומר ינתנו לקושר שבהם, זאל מען געבן צום שוואכסטן פון זיי, רבי עקיבא אומר, די זעלבע זאך ווי פריער, אין מרחמין בדין, ס'איז נישטא קיין רחמנות ביי א דין, מען קוקט נישט ווער ס'איז שוואך, אלא ינתנו ליורשים, מען זאל עס געבן פאר די יורשים, שכולם צריכין שבועה, ווייל אלע דארפן שווערן ואין יורשים צריכין שבועה, די יורשים זענען איין זאך וואס דארפן נישט קיין שבועה. משנה ד', המושיב איינער זעצט זיך אוועק את אשתו זיין ווייב, חנוונית, זי זאל פירן א געשעפט, סיי צו קויפן אדער פארקויפן סחורה, או שמינה אדער ער געמאכט אפוטרופא, זיין די אפוטרופוס פאר איז די די CEO, הרי זה משביע קען ער איר באשווערן כל זמן שירצה ווען ער וויל. רבי אליעזר אומר אפילו על פילכה, קען שווערן אויף איר אויף איר שטעקן אויף איר פון די וואל, ועל עיסתה און אויף איר טייג. משנה ה', כתב לה, אויב די מאן האט צו איר געשריבן נדר שבועה, אין לי עליך, א נדר שבועה האב איך נישט אויף דיר, איני יכול להשביע, קען ער נישט באשווערן, אבל משביע אבער ער קען באשווערן את יורשיה, אירע יורשים ואת הבאים ברשותם. נדר שבועה אין לי עליך, אויב האט מען געשריבן איך האב נישט מיט דיר, נישט אויף דיך קיין שבועה, ועל יורשיך אויף דיין יורשים, ועל הבאים ברשותך און דאס קומען אין דיין רשות, איני יכול להשביע, קען ער נישט באשווערן, לא היא ולא יורשיה. ולא את הבאים ברשותו. אבל יורשיו משביעין אותו ואת יורשיה ואת הבאים ברשותו. נדר שבועה אין לי, ער האט געשריבן נישט איך האב א שבועה, ולא ליורשיו, ולא לבאים ברשותו, עליך ועל יורשיך ועל הבאים ברשותך, איני יכול להשביע, לא היא ולא יורשיו ולא הבאים ברשותו, לא אותו ולא יורשיה ולא הבאים ברשותו. משנה ו'. הלכה מקבר בעלה לבית אביה. זי איז געגאנגען פון די קבורה פון איר מאן גלייך צו אין הויז פון איר טאטע, און זי איז נישט צוריק געגאנגען צו די מאנ'ס הויז, או שחזרה, אדער זי האט צוריק געגאנגען, אבער צו ווי? לבית חמיה אין הויז פון איר שווער און שוויגער, ולא נעשית אפוטרופא איז זי נישט געווארן די אחריות אויף די פארמעגן, אין היורשין משביעין אותה, קען נישט די יורשין איר באשווערן, ואין נעשית אפוטרופא, היורשין משביעין אותה, קען די יורשים איר באשווערן על העתיד לבוא, וואס איז נאכדעם וואס זי איז געווארן אפוטרופא, ואין משביעין אותה מה שעבר פאר די past. משנה ז', הפוגמת בכתובתה א פרוי וואס האט געהאט אפגענומען א טייל פון די כתובה לא תפרע, קען זי נישט נעמען די איבעריגע, אלא בשבועה נאר מיט א שבועה. עד אחד מעידה, אויב איינער זאגט אויף איר עדות שהיא פרועה אז זי איז שוין באצאלט געווארן אינגאנצן, לא תפרע קען זי נישט נעמען די כתובה אלא בשבועה נאר מיט א שבועה. ונחנא יתומים, אויב די מאן איז געשטארבן און די פרוי וויל נעמען איר כתובה פון די פארמעגן פון די יתומים, ומן נכסים משועבדים אדער פון פארקויפטע פעלדער, ולא שלא בפניו, ס'איז נישט פאר אים, די מאן איז אוועקגעגאנגען, די מאן האט איר געגעבן א גט. לא תפרע קען זי נישט נעמען אלא בשבועה נאר מיט א שבועה. משנה ח', הפוגמת בכתובתה כיצד, וואס מיינט אז זי האט פוגם געווען, אראפגענומען פון די כתובה, היתה כתובתה אלף זוז, לאמיר זאגן די כתובה איז געווען 1000 זוז, ואמר לה, און די מאן זאגט צו איר, התקבלת כתובתיך, האסט שוין באקומען דיין כתובה, כאילו די גאנצע 1000 זוז, והיא אומרת לא התקבלתי, איך האב נישט באקומען אלא מנה, איך האב נאר באקומען 100 זוז, קענסט מיך נאך 900 זוז, לא תפרע קען זי נישט נעמען די 900 זוז אלא בשבועה נאר מיט א שבועה. עד אחד מעידה שהיא פרועה כיצד, וואס מיינט דאס? היתה כתובתה אלף זוז, again, ס'איז געווען 1000 זוז. ואמר לה, דער מאן נאכן גט'ן זאגט התקבלת כתובתיך, האסט שוין באקומען דיין כתובה די גאנצע 1000, והיא אומרת לא התקבלתי. ועד אחד מעידה און איין עד זאגט אויף איר שהיא פרועה אז זי איז יא באצאלט געווארן, לא תפרע, קען זי שוין נעמען אלא בשבועה נאר מיט א שבועה. מנכסים משועבדים כיצד, וואס מיינט פארקויפטע פעלדער? מכר נכסיו לאחרים והיא נפרעת מן הלקוחות פון די קויפערס. לא תפרע אלא בשבועה. ונחתן ליתומים כיצד. מת, אויב די מאן איז געשטארבן והניח נכסיו ליתומים. האט איבערגעלאזט די גאנצע נכסים פאר די יתומים. והיא נפרעת מן היתומים. און די פרוי נעמט אפ די כתובה פון די יתומים, לא תפרע קען זי נישט נעמען אלא בשבועה. ושלא בפניו כיצד, הלך לו למדינת הים, איז אוועק געגאנגען א ווייטע מדינה אריבער די ים והיא נפרעת, די פרוי נאך וואס האט איר גע'גט וויל אפנעמען די כתובה שלא בפניו, אינה נפרעת אלא בשבועה. רבי שמעון אומר כל זמן שהיא תובעת בכתובתה היורשין משביעין אותה. ואם אינה תובעת בכתובתה, אויב זי מאנט נישט די כתובה, אין היורשין משביעין אותה. משנה ט', הוציאה גט, אויב די פרוי האט געברענגט פארן בית דין איר גט ואינה עם כתובה, אבער זי האט נישט געברענגט די שטר פון די כתובה, גובה כתובתה, קען זי אפנעמען די כתובה. כתובה אויב די פרוי האט געברענגט נאר די כתובה ואינה עם הגט האט נישט קיין גט, היא אומרת, אבד גיטי איך האב פארלוירן מיין גט. והוא אומר ער זאגט אבד שוברי איך האב פארלוירן די receipt, די שובר. בעל חוב, וכן בעל חוב שהוציא שטר דין, שטר חוב, ואינו עם פרוזבול, כ'האב נישט קיין פרוזבול, הרי אלו לא יפרעו, דארף מען נישט באצאלן. רבי שמעון בן גמליאל אומר, מן הסכנה ואילך, פון די סכנה צייט און ווייטער, דאס איז געווען דעמאלטס די רוימער האבן געהאט געמאכט א גזירה אין ארץ ישראל, זיי האבן גוזר געווען אז די אידן זאלן נישט מקיים זיין די מצוה פון די תורה, און איינע פון די מצוות איז געווען אז מען זאל נישט געבן קיין גט און נישט מאכן קיין פרוזבול. דעמאלטס אשה גובה כתובתה קען א פרוי אפנעמען כתובה געלט שלא בגט, ובעל חוב גובה שלא בפרוזבול. שני גיטין, אויב א פרוי ברענגט צום בית דין צוויי גיטין, און שני כתובות און צוויי כתובות פון די זעלבע מאן, גובה שתי כתובות קען זי נעמען צוויי מאל די כתובה. ווייל דאס ווייזט אז די מאן האט מיט איר חתונה געהאט צוויי מאל, און צוויי מאל איר געגעבן א גט, און אויב ביי די צווייטע מאל חתונה האבן איר געגעבן א נייע כתובה. שתי כתובות אויב די פרוי ברענגט צוויי כתובות וגט אחד איין גט, או כתובה אדער איין כתובה שני גיטין און צוויי גט'ן, או כתובה וגט און מיתה און ער ווייסט אז די מאן איז געשטארבן, אינה גובה קען נישט נעמען אלא כתובה אחת נאר איין כתובה, שהמגרש את אשתו והחזירה, א מענטש וואס גט זיין ווייב און ער נעמט איר צוריק נאכן חתונה האבן על מנת כתובה ראשונה, אויפן תנאי אז ס'גייט נאך אלץ אין די זעלבע deal פון די ערשטע כתובה, מחזירה קען ער צוריק ברענגען. מילא קען זיין אז עס איז נאר געבליבן פון די פריערדיגע. קטן, א קינד וואס איז אונטער 13 יאר, שהשיאו אביו, זיין טאטע האט אים חתונה געמאכט, און נאכדעם איז ער געווארן א גדול און איז געבליבן וואוינען מיט איר, כתובתה קיימת איז די כתובה באשטעטיגט שעל מנת כן קיימה. גר שנתגייר, א גר וואס האט זיך מגייר געווען ואשתו עמו, זיין ווייב האט זיך אויך מגייר געווען מיט אים, און ער האט פון אים א כתובה נאך פון ווען זיי האבן חתונה געהאט אלס גוים, כתובתה קיימת שעל מנת כן קיימה. זאגט די הייליגע גמרא, אמר אמימר משמיה דרב חמא, האט אמימר געזאגט פון רב חמא, מאן דאיכא ליה כתובת אשה ובעל חוב, איינער האט אויף זיך צו באצאלן א כתובה נאך א בעל חוב, ואית ליה ארעא ואית ליה זוזי. האט האט און דער געמאנט האט א פעלד און האט אויך געלט צו דעקן נאר איינס פון די חובות. לבעל חוב מסליקין און אביזיזה. באצאלט מען חוב פארן מלווה מיטן געלט, די אישה מסליקין בארעא, און די פרוי באקומט מען די property. האי כדינא והאי כדינא, די פרוי לויט איר דין, די בעל חוב לויט איר דין. ואי לא איכא אלא חד ארעא, אויב די מאן האט נישט מער נאר איין פעלד, ולא חזי אלא לחד, און עס איז נאר גענוג צו באצאלן איינעם, אדער די מלווה אדער די פרוי, לבעל חוב יהבינן לה, לאשה לא יהבינן לה, מאי טעמא? יוסיף מה שהאשה רוצה לישא, מער ווי די מאן וויל חתונה האבן, אשה רוצה לינשא, וויל א פרוי זיין חתונה געהאט, מילא דארף מען נישט זארגן אז די פרויען וועלן נישט וועלן חתונה האבן. אמר ליה רב פפא לרב חמא, וודאי, איז דען דאס זיכער, דאמריתו בשמיה דרבא, האי מאן דמסכי בית זית, אויב מען האט אראפגענומען ביי איינעם א חוב פון געלט ואית ליה ארעא, און דער לווה האט א פעלד ואתא בעל חוב וקא תבע מיניה. ואמר ליה, זיל שקול מארעא, גיי און נעם אפ דיין חוב פון דיין פעלד, אמרי ליה זאגט מען צו דעם לווה, זיל זבין את, גיי דו און פארקויף דיין פעלד, ואייתי הב ליה, און ברענג דאס געלט און געב עס צום מלווה, אמר ליה, לא. רבא האט נישט אזוי געזאגט. האט אים רב פפא געזאגט, אימא לי, זאג מיר גופא דעובדא האי והכי. How was the story? געב מיר די details. אמר ליה, האט אים חכם געזאגט, תולה מעושה בעובד כוכבים הוה. דער לווה געהאט געלט באצאלט געהאט געלט צו באצאלן די מלווה, נאר ער האט געזאגט אז די געלט געהערט צו א גוי. הוא עשה שלא כהוגן, אזוי ווי די לווה געטון נישט וואס ער האט געדארפט צו טון, צו באצאלן די מלווה מיט די געלט וואס ער האט געהאט, לפיכך עשו בו שלא כהוגן, האט מען אויך געטון מיט דעם א זאך וואס איז נישט געהעריג. אמר ליה רב כהנא לרב פפא, האט רב כהנא געזאגט צו רב פפא, לדידך דאמרת פריעת בעל חוב מצוה, לויט ווי דו האלטסט באצאלן חוב איז א מצוה. אמר, אויב דער לוי זאגט לא ניחא ליה דעביד מצוה מאי, איך וויל נישט טון די מצוה, וואס איז די דין? אמר ליה, תנינא מ'האט דאך געלערנט במה דברים אמורים מצות לא תעשה, אבל מצות עשה, כגון שאמרו לו, עשה סוכה, מאך א סוכה ואין עושה, לולב, שאקל לולב, ואין עושה, מכין אותו עד שתצא נפשיה, ער געבט מיר נאר געזונטע מכות, אז ער זאל עס טון. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש. זוהר הקדוש איז ווייטער א continuation פון נעכטן. ווען מען גייט רעדן וועגן סוכות האט מען שוין גערעדט נעכטן, היינט גייען מיר רעדן וועגן הושענא רבה. הושענא רבה איז, זאגט מען אונז אייביג, א גוט קוויטל, א גוט קוויטל, וואס מיינט א גוט קוויטל? חנוכה, מילא מען זאגט גוט קוויטל, עלעווער אן, ווייסט מען וואס מען רעדט, קוויטלעך. דא רעדט מען אבער פון א פסקה טובה, א קוויטל, און ער גייט עס מסביר זיין דא, ס'איז דא זייער אסאך details אין דעם, און איך גיי עס try ען צו contain ען אויף א קלענערע אופן, ווייל איך דארף עס קלארער נאכאמאל פארשטיין, און איך וויל עס איבערגעבן אזוי ווי עס דארף צו זיין ריכטיג. so דאס ווייסט מען אונז אז פון ראש השנה ביז יום כיפור איז דא די ימי הרחמים והסליחות און ימי הדין, וואס דער אייבערשטער שטעלט זיך און ער איז ער איז דן יעדן איינעם, און די דא דא ענדיגט זיך די דינים, נאר ס'איז דא א זאך וואס הייסט גבורות, דינים, און ס'איז דא מענטשן וואס זיי טראכטן גלייך דינים, גבורות איז די ערגסטע זאך, but אין גבורה אליינס איז דא גבורות דקדושות, און ס'איז דא די שווערע גבורות. די גבורות דקדושות איז נישט קיין שלעכטע זאך necessarily. ס'איז דא זאכן גבורות וואס זענען וואס זענען אזוי גוט, למשל, ווען מ'זאגט רפאני השם ונרפא, דאס שטייט פון די כוונות אז מ'זאל אינזין האבן די ראשי תיבות פון ריש יוד וו, רפאני השם ונרפא, וואס דאס איז השם וואס איז באמת וואס איז די זעלבע גמטריא ווי גבורה. so וואס מיר זאגן ביי רפאני איך בעט איינער זאל אויסגעהיילט ווערן דארף מען גבורות? פארקערט דעמאלטס דארף איך האבן רחמים, דארף האבן חסד, פארוואס קומט מען דא אן גבורה? נאר אסאך מאל נוצט מען גבורה כדי צו פארקערט, צו טון א גוטע זאך דארף מען האבן א שטארקע גבורה, למשל, ווען א מענטש איז נישט געזונט, א מענטש האט עפעס א וויירוס אדער איז נישט געזונט, וויאזוי היילט ער זיך? האט דער אייבערשטער באשאפן אז ס'איז דא א זאך וואס הייסט immune system, די immune system איז נישט קיין nice guy, okay קום אריין דא, דזשערמעלע קום אריין דא, immune system איז א fighter, immune system איז גבורה, immune system דא גיי ארויס פון דא, ער מוז fight ן, ער מוז זיין ממש בגבורות, און נאר דורך זיין גבורות קומט צו מורא'דיגע חסדים. דאס מיינט צו זאגן אז מען נעמט די גבורות און מען איז ממתיק די דינים, מען נעמט דאס און מען נוצט עס אויף א זאך וואס ווערט חסדים. וועגן דעם אין די ספירות איז דא דריי קווים, ס'איז דא די רעכטע קו וואס איז נאר חסדים, און ס'איז דא די לינקע זייט וואס הייסט דין, און נאכדעם איז דא די center וואס הייסט רחמים. so איז דא, אבער אין יעדע איינס ליגט אלעס. so אין חסד איז דא חסד גבורה תפארת נצח הוד מלכות. so ס'איז דא א לינקע זייט א רעכטע זייט אין חסד אליינס. אין גבורה איז די זעלבע זאך, ס'איז דא חסד די גבורה, און נאכדעם איז דא אין אין יעדע איינס איז דא איז דא levels פון פון די אלע זיבן. יעצט, נצח איז אויף די רעכטע זייט, but נצח איז נצחון וואס וואלט געדארפט זיין אויף די לינקע זייט גבורות, right? but נצח איז ממש אזוי ווי צום יעצט גערעדט. ווען דו נוצט די גבורה כדי צו קענען מנצח זיין, win, winning איז שוין יא פון די חסדים, fighting איז נאך גבורות, אבער ווען דו נעמסט די גבורות און דו געווינסט, winning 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 winning, so much winning, you gonna cry and say, wow, we're winning so much, we can't anymore. so דאס איז געווינינג, דאס איז נצחון. נצחון איז שוין איז שוין גענומען גבורות און געמאכט פון דעם חסדים. און דאס ווערט אנגערופן תפארת. דאס מיינט צו זאגן, אזוי ווי עס שטייט איזהו גיבור הכובש את יצרו. איינמאל דו האסט שוין כובש געווען א יצרו, האסט געטון fighting טאקע, האסט געטון גבורה, אבער וואס איז ארויסגעקומען פון דעם? מורא'דיגע חסדים. ווייל ווען ווען דיין גיבור, ווען דיין כובש את יצרו איז דיין שוואכעטשקע, און זאגט, נע, איך בין א מורא'דיגע בעל חסד, יצר הרע'לע, קום אריין דא, קום דא, פיל דיך היימיש דא. it's not gonna, דעמאלטס זיין יצר הרע גייט גייט אים קאנטראלן. כדי מוז ער האבן די גבורה, איינעם א גרויסע bodyguard וואס זאל שטיין ביי אים און זאגן, nope! אוועק פון דא! אוועק פון דא! נישט נישט יעצט, get out here, please! so, א מענטש וואס איז זייער א איידעלער, א nice guy, ער פילט uncomfortable ווען ס'שטייט דער bodyguard און לאזט נישט אריין, זאגט מען אים, לאז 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 דאס פאר אנדערע טון, ס'איז נישט פאר דיך. דו טו דיין ארבעט דא, און לאז די fighters אינדרויסן טון. פארוואס? because אויב מ'וועט לאזן יעדן אריינקומען דא, וועסטו נישט קענען ווייטער גארנישט טון, און דאס נישט זיין, עס גארנישט קענען אויפטון. so יעדע זאך דארף מען האבן סיי די גבורות, און די גבורות, אויב זיי טוט עס אויס די ריכטיגע וועג און א הייליגע וועג, דעמאלטס קומט אויס אז צום סוף קומט ארויס פון דעם מורא'דיגע beautiful זאכן. ווי למשל ווען מ'האט פריער געזאגט אז די immune system fight ווערט עס פון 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 ווערט עס תפארת. אין תפארת איז דא אזאך ווי פאר, פאר איז beauty, but אויך די אותיות איז רופא, רופא, רופא איז healing. healing קומט דורך דעם וואס דו fight סט עס. sometimes, in order to heal something, דארפסטו די immune system זאל עס fight ן, די medicine זאל עס fight ן, מען דארף נוצן גבורות, אדער א מענטש אליינס איז נעבעך, א מענטש איז געווארן abused און געווארן פארשוואכט ווייל מען האט גענומען advantage פון אים, מען האט אים, so דארף ער אמאל זיך אויפשטעלן און basically זאגן, enough, איך גיי נישט לאזן די זאכן זאלן מיך קאנטראלן מיין לעבן, און איך זאל פילן א שוואכעטשקע מיין גאנץ לעבן וועגן דעם, I'm gonna get take a stand, און איך וועל זיין, I'll get up, און איך וועל זיין שטארק מיט מיך, און איך וועל נוצן מיין גבורות יעצט to rebuild my life and to heal, אז איך זאל נישט דארפן מיטמאכן דאס. so, זעט מען אז גבורות איז נישט קיין necessarily א שלעכטע זאך. נאר גבורות דורך דעם וואס מען נוצט עס מיט חסד, מיט מים, מים איז חסד, מען איז דאס הייסט גבורות גשמים. גשם איז אויך אתה גיבור לעולם השם מחיה מתים אתה רב השיעים, ס'איז אויך מחיה מתים, וויאזוי? מיט גבורה, מיט גיבור. דארטן זאגט מען משיב הרוח און מוריד הגשם, גבורות גשמים. מוריד הגשם טאקע איז גבורות, ווען ס'ווערט פארוואלקנט איז גבורות, אויב מיט א שלעכטע mood, אוי וויי, but וואס איז מיט די עכטע אינעווייניג באהאלטן אינעווייניג? ס'גייט וואקסן, ס'גייט קומען רעגן, וואס מיינט צו זאגן אז ס'גייט וואקסן תבואה, ס'גייט ברענגען חסד, ס'גייט ברענגען השפעות, ס'גייט ברענגען געזונט, ס'גייט ברענגען, די זעלבע זאך מיט מענטשן, human beings, כדי צו קענען באשאפן נאך וועלט דארף מען צוקומען צו וואסער, דארף צוקומען צו דעם א מענטש זאל זיין dehydrated, נישט dehydrated, hydrated, א מענטש זאל קענען, א מענטש איז אויסגעטרוקנט קען ער נישט ווייטער לעבן, איז ער אויסגעטרוקנט, דארף מען אים אריינגעבן, so די זאכן גייט hand by hand, און דאס גייט מען זען דא אז הושענא רבה, וואס געשענט איז מען נעמט די הושענות, וואס זענען דברים לחים, וואס זענען וואקסן ביים וואסער ביים נחל, וואס איז לעבן בינה, וואס בינה איז ביים נהר, רחובות הנהר, נחלי מינה. ס'איז א נחל, א נהר, און ווייל דארטן איז תוצאותיה חמשים שערי בינה, פון דארט קומט ארויס די בינה וואס עכט קומט ארויס גבורות, ווייל פון דעם קומט אויך אראפ אלע שפע. so גבורות זאגט שפע מוז קומען. איינער וואס איז א שוואכענטשקע זאגט, okay, שפע יא קומען, נישט קומען, ס'איז whatever ס'ארבעט. ניין ניין, דו מוזט האבן א א man, א masculine guy, זאל קענען זאגן אזוי ס'גייט זיין, I'm not afraid of anything. ס'טייטש צו זאגן די גבורות איז נישט necessarily א שלעכטע זאך, עס דארף נאר ווערן גענוצט אין א healthy way, אין א געזונטע זאך. שוין, so יעצט גיימער אריינגיין אין דעם, ס'איז דא זייער אסאך זאכן וואס איז, אין יעדע ווארט קען מען רעדן פאר א לאנגע צייט, אבער אונז וועלן try ען דאס צו צו זאגן as simple ווי אונז קען מען. ביום השביעי די חג אין די זיבעטע טאג פון די יום טוב סוכות, הוא סיומא דדינא דעלמא. דאס איז די ענדע פון די דין וואס מען, די עלמא וואס מען משפט די וועלט, ווייל דעמאלטס ווערט געענדיגט די חתימה. וואס הייסט חתימה? חתימה מיינט צו זאגן אז אמאל דארף מען, דארף מען נוצן, למשל אז איך גיי יעצט נעמען דא א envelope, איך לייג אריין דא געלט פאר איינעם, און איך זאג איך גיי דיך געבן די געלט. דאס איז חסדים. נאכדעם גיי איך און איך מאך צו די envelope, איך לייג ארויף א stamp מיט מיט א wax, קיינער זאל נישט קענען עפענען דאס. וואס איז דאס געווען? גבורה. אדער איך לייג ארויף א password דערויף. איך געב דיך דא א אוצר, but איך לייג דיך ארויף א password. Password איז גבירה. אבער איך געב דיך מורא'דיגע אוצרות אינעווייניג. פארוואס לייג איך ארויף א password? אז אנדערע זאלן נישט קענען עס אוועקנעמען. ס'דארף איך, דאס איז מיין bodyguard, גבירה. דעם זאג איך א גוט קוויטל, א גוטע חתימה, גמר חתימה מיינט צו זאגן חותם, איך מאך דא א זיגל, ס'זאל זיין א גוט קוויטל אבער אז נישט אז איינער זאל קענען אוועקנעמען דאס, ס'ווערט גע seal ט און ס'איז דיינס. אלעס ליגט אינעווייניג גוטע זאכן פאר דיך, און ס'איז גוט פארזיגלט אינדרויסן אז ס'זאל נישט קיינער האבן קיין צוטריט צו דעם. So ווען ס'ענדיגט זיך די ימי דין, די אייבערשטער געבט דיך נאך א chance, אפילו ביסט שוין דורכגעגאנגען יום כיפור, מ'האט שוין געמאכט נעילה, מ'האט שוין געדאס, ס'קומט שוין סוכות, מ'גייט שוין יעצט, מ'ברענגט יעצט אלע מים, אזוי ווי שוין נעכטן גערעדט, מ'ברענגט די אלע זיבן ספירות, מ'גייט, מ'מאכט די די ד' מינים, ס'גייט אדורך די די ימי הסוכות, וואס ברענגט די אלע השפעות וואס איז מים, מ'ברענגט, מ'בענטשט גשם, די אלע זאכן, אה! יעצט now איז די time, איך דארף seal ן עס, א גוט קוויטל, אז ס'זאל זיין אריבערקומען אלע השפעות טובות זאל אריבערקומען, און אסאך actions ווערן געשען אין הושענא רבה, אלץ טאקע אריין ארום דעם level פון ברענגען די highest level פון יחוד, אז ס'זאל קענען צוקומען צו highest level יחוד, דורך דעם וואס ס'איז נישטא קיין אנדערע חיצונים וואס קענען האבן א שליטה און אריינקומען דא. ופסקי נפקא מבי מלכא, פסקי מיינט זאגן קוויטלעך וואס דארטן זענען אנגעשריבן אלע פסוקים פון די דינים, גייען ארויס פון דעם הויז פונעם קעניג, וגבירין מתערי, און גבירים ווערן נתעורר, ומסתיימין בהאי עלמא, און ס'ענדיגט זיך מיט דעם, ווי אזוי? ס'ענדיגט זיך די טאג דורך דעם וואס ס'ווערט זיס, מען איז ממתיק דאס, אז די דינים האבן נישט קיין כח אויף קיין negativity, ווייל ס'איז שוין געווארן געזיגלט וואס איז געזיגלט, מען קען שוין נישט צוברענגען יעצט קיין זאכן, מען קען שוין נישט אריינלייגן יעצט infiltrate ן, מען קען נישט אריינלייגן קיין poison ווי מען זאגט, און עס פאר'משפט'ן אוועקנעמען פון דיך, אדער דאס, אלע גוטע זאכן ליגט שוין אינעווייניג. וערבי נחל, ערבי נחל איז די הושענות, תלויים בה, תליין בהו. דאס הייסט די ערבי נחל זענען גבירות, ובענינא לאתער גבירין למיא, און מען דארף מעורר זיין די גבירות פון די פון די מים וואס איז די די וואס איז די די רעגן, וואס איז די מקור פון גבירות, ווייל גבירה איז גשמים, יא? וועגן דעם ווערט עס אנגערופן גבירות גשמים, ווייל ס'איז מעורר גבירה פאר די וואסער, און דאס ברענגט אראפ רעגן פאר די וועלט, און דאס טוט מען איז דורך דעם וואס די ערבות וואס איז די גבירות איז תלויה אין דעם, און עס איז דא א זאך וואס הייסט מים נוקבין, דאס מיינט צו זאגן די די feminine waters, וואס מיינט צו זאגן וואס דאס גרייט אן אויף דעם אז ס'זאל מ'קען מקבל זיין די השפעות, so ווען ס'איז ווען ווען אונז פון אונזער פון דא אונטן זענען מעורר דאס אונז זעמיר ready to receive, א מענטש דארף קענען זיין גרייט צו זיין receive ן, דעמאלטס welcome ט מען אזוי אז די שפע זאל קענען אראפקומען. ולסחרה שבעה זימנין, מען גייט אריבער דעמאלטס די מזבח וואס איז מלכות זיבן מאל מיט די ערבי נחל, לרבואה, כדי צו קענען אראפברענגען די השפעות להאי מזבח ממיא דיצחק, פון יצחק וואס איז גבירות, so דארף מען אריין tap ן אין גבירות, נעמט מען אראפ דארטן אין די מלכות פון די וואסער פון יצחק. און אזוי ווי אונז האבן געלערנט אויכעט אז יצחק איז דאס וואס קומט אן אויף די וועלט ביי די end פון די days וואס ער קומט צום סוף בעטן רחמים, פלגא עלי פלגא עלך, ווייל די מענטשן, ווייל די אייבערשטער זאגט בניך חטאו, איז יצחק די end of day וואס קומט דא בעטן רחמים, וואס עפעס יצחק? ווייל ער גייט דורך גבירות אזוי. בגין דאתמלא מיא האי בירא דיצחק, ווייל די וואסער ווערט אנגעפילט דאס איז די באר פון יצחק, וכד הוה אתמליא כל עלמא אתברכא במיא, ווען ער פילט עס אן דעמאלטס ווערט די גאנצע וועלט אנגעפילט מיט דעם וואסער, מיט די השפעות טובות. ובהאי יומא גבירות בעינא למיא, אין די טאג דארף מען צוקומען צו גבירות פאר די וואסער, לסיים עלינו בשר, און מען דארף עס ענדיגן דעם און עס זיס מאכן מיט דעם, דהא בהאי יומא מסתיימא דינא, ווייל יענע טאג ווערט געענדיגט און ס'ווערט זיס די דינים. ובגין כך בעינא לבטשא להו בארעא וועגן דעם דארף מען נעמען די ערבות און קלאפן אויף די ערד, וואס די ערד הייסט קרקע עולם, וואס ווערט אנגערופן מלכות, so מען נעמט דאס און מען און מען, ס'איז נישט אזוי ווי מען דארף עס אנפראסקענען, מען גייט פינף מאל אויף די ערד צו tap ן די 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 גבירות אויף די מלכות ארויף. ולסיים עלוין דלא משתכחא, און מען ענדיגט עס, און מען איז ממתיק דאס, אז ס'זאל נישט טרעפן זיך קיין אנדערע, די חיצונים זאלן נישט קענען אריינקומען, אין other words, you are locking the doors, אז ס'זאל נישט אריינקומען קיין חיצונים און קיין מקטריגים מער, it's sealed. דהאי יומא אתערותא וסיימי, ווייל יענעם טאג איז דא התעוררות, און ס'ענדיגט זיך די דינים. ווייל דא איז אריסה וסיומא היא דעבדינן בערבי נחל, און וועגן דעם די התעוררות און די סיום מאכט מען אונז דורך ערבי נחל וואס קומט פון וואסער, וואס קומט פון בינה, וואס גייט צו מלכות, און ס'קומט אראפ אלע השפעות דורך די דינים, וואס קומט אראפ און ס'איז ממתיק די דינים און ס'ווערט גע seal ט. אמר רב חייא, האט רב חייא געזאגט אזוי, ודאי הכי הוא ושפיר, אזוי איז עס און ס'איז ריכטיג, בערבי נחל, מסטרא דנחל נפקא גבוראין, ווייל די ערבי נחל קומט ארויס פון די צד הבינה, וואס דארטן קומט ארויס גבורות, אבער דאס איז אויך א טייך, און אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט כמה פעמים, רחובות הנאה נחלי אמונה, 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 מים עמוקים, ידלם איש תבונה, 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 תוצאותיו חמשים שערי בינה, אוי בינה, בינה. אמינים, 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 בהאי יומא מתערי, יענעם טאג ווערט נתעורר ומסתיימא בהאי יומא, עס ענדיגט זיך יענעם טאג, אזוי ווי צום יעצט גערעדט. כתיב ס'שטייט וישב יצחק ויחפר את בארות המים, יצחק איז צוריק געקומען און האט געגראבן די בארות המים, בארות כתיב חסר, ס'פעלט א ו', פארוואס? ס'איז מרמז דעם אז ס'איז געווען א תיקון פון די מלכות וואס ווערט אנגערופן באר, וישב, פרעגט ר' מאי וישב, וואס מיינט עס זאגן וישב? ס'איז סתם אזוי ווי ס'איז איבריג, אלא יומא קדמאה דירחא שריתא דדינא היא בכל עלמא, די ערשטן טאג אין חודש וואס דאס איז ראש השנה, איז די אנהייב פון דעם דין פאר די גאנצע וועלט, ויצחק קיים לכורסיא למידן עלמא, און יצחק, וואס הייסט די מידת הגבורה, שטעלט זיך ביים כסא הדין און צו משפט'ן די גאנצע וועלט. בהאי יומא וישב יצחק, ביי יענעם טאג הושענא רבה, וישב יצחק, קומט די דין צוריק, אזוי ווי געשטאנען ביי ראש השנה, לאתערא דינא לסיימא דינא, ער קומט צוריק מעורר צו זיין די דינים, און צו ענדיגן די דינים מיט די מידת המלכות, אז ס'זאל זיך נישט אנכאפן די חיצונים. so קומט די bodyguard, און די bodyguard קומט זאגן, okay, גענוג, גענוג, מ'האט שוין אלע רחמים אפגעגעבן, מאך צו, seal it, אז קיינער זאל נישט אריינקומען יעצט דא destroy ען עס ווייטער. ויחפר את בארות המים, ער האט געגראבן די בארות המים, לארקא גבירין אין כנסת ישראל, צו קענען ברענגען, צו לאזן אזוי ווי משפיע זיין פאר די כנסת ישראל וואס איז מלכות, און דאס ווערט מרומז אין באר, לאתערא למיא צו מעורר זיין די מים, די מים נוקבין, דהא מיא בגבורין נחתין לעלמא, ווייל מים קומען אראפ מיט גבורות צו די וועלט. ובגין דאין גבורין לא נחתין אלא בעיבא, וועגן דעם, פארוואס, וועגן דעם פאר ס'רעגנט וועסטו זען ס'קומט וואלקענעס, ווען ס'איז פארוואלקנט זאגט מען אוי מ'ווערט אין א שלעכטע mood, ווייל אוי ס'איז פארוואלקנט, אך, מענטש האט ליב א שיינע וועטער, ס'ווערט פארוואלקנט, ויום וואס ס'איז נאר א לבוש, ס'איז נאר א לבוש וואס קומט זאגן, האלא, ס'קומט יעצט אראפ גבורות, ס'קומט יעצט אראפ דאס, אבער, ויומא דעיבא לא נייחא ריחיא דקיימי בעלמא, אין א טאג וואס איז פארוואלקנט איז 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 נישט דא קיין איז נישט איז מען נישט אין א גוטע mood, ס'איז נישט א גוטע פלאץ, אלא בגין דעלמא איצטריך ליה, מ'טוט עס נאר מ'מוז עס טון, ווייל די וועלט מוז צוקומען צו דעם, מ'דארף צוקומען, מאי טעמא, פארוואס קומען אראפ די רעגן מיט גבורות, בגין דעלמא בדינא אתברא, די וועלט איז באשאפן געווארן מיט דין, אזוי ווי צום שוין געלערנט בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, אלוקים איז דינים, וכולא בעי הכי, און ממילא דארף אלעס ווערן געטון אזוי דורך מידת הדין אז ס'קומט אראפ די רעגן, בגין כך כולא בעבדא תליא מילתא, אלעס ווענדט זיך אין די action וואס אונז טוהן מיר דא אונטן, ווייל דא כהנא בעובדא ותיקונא דאיהו עביד לתתא, די כהן דורך דעם וואס ער טוט אלעס דא אויף די וועלט, איז ארי עילאים, איז ער מעורר די אויבערשטע וואס זיי טוען אין די אונטערשטע, לתקנא לון, צו זיי מתקן זיין ומתקן על ידו, און דורך די זיינע actions ווערן עס מתקן. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, הא תנינן ערבה דדמיא לספוון בהאי יומא מאי היא. דאס וואס האבן געלערנט אז די, ס'איז דא די פיר מינים, יא? די אתרוג איז קעגן די הארץ, די הדסים קעגן די אויגן, די לולב קעגן די שדרה, און די ערבות איז קעגן די ליפן. וואס האט די ליפן דא? די ליפן טוט אסאך זאכן, ליפן רעדן, יא, ליפן רעדן, האבן מויל און ליפן קישן, ליפן האבן א האבן א האבן א א שליחות וואס זיי טוען. אמר רבי חייא, אף גב דרשי דאסא, אז דאס קומט פאר א דרש, הכי ודאי ס'איז זיכער דהא בהאי יומא בספוון תליא. דער טאג איז תלוי וואס מען גייט דא טון, וואס טוט מען, וועגן דעם טוט מען תשובה, הושענא רבה, און מען זאגט תפילות, און מען זאגט הושענא, אוי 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 הושענא, so יעדע זאך וואס קומט ארויס פון די ליפן איז דא א מורא'דיגע כח דעמאלטס, וואס האט א energy צו קענען מאכן דא אסאך, אויפטוען אסאך. בהאי יומא פקיד מלכא למיהב פתקין לסניטרא, אין דעם טאג האט דער קעניג באפוילן איבערצוגעבן די קוויטלעך וואס אין דעם ווערט באשריבן די גזר דין, און מסתיים דינן ואסתים לישנא דבישם עלמא, און דעמאלטס ענדיגט זיך די דינא און ס'ווערט אפגעפארזיגלט די אלע לשון הרע פון די וועלט אז ס'זאל נישט קענען אריינגיין. ביומא קדמאה דירחא די ערשטע טאג בראש השנה שאריתא דדינא איז די אנהייב פון די דין, וסיימי בהאי יומא און די ענדיגע איז אין הושענא רבה, והא איתמר און דאס האבן מיר שוין געלערנט. תוך אזי קומען זיי ביום דא שלמן ומסיימא עמא בכמון דלהון. אין יענעם טאג זענען די אומות, ווייל שטייט אז די מ'האט געברענגט קרבנות דארטן אין סוכות, האט מען געברענגט קרבנות פאר אלע אומות, אלע nations האבן געשיקט א קרבן, דאס איז פון באליוויע א קרבן, דאס איז פון ראמעניע א קרבן, די אונגארישע ברענגען עפעס א לעמעלע, so מ'האט געברענגט אלעס, דאס איז אלעס געווען אין די אלע טעג פון סוכות, אבער עס איז געקומען, דאס איז געהייסן די שבעים פרי החג. ומסיים עם בכון דלוים ושרועם בדינא, און יעצט הייבט זיך אן די דין, וישראל ביומא דא מסיים דינא דלוים, און די אידן יענעם טאג ענדיגן זייער דין, און זיי הייבן אן ושרועם בברכות און זיי הייבן בברכות און זיי הייבן אן מיט ברכות, דא ליומא אחרא זמינן להשתעשוע במלכה, ווייל די נעקסטע טאג שמיני עצרת גרייטן זיי זיך אן צו משתעשע זיין מיטן מלך, דעמאלטס גייט מען אריין אין א יחוד, כאילו אזוי ווי ווען א מענטש גייט אריין אין א יחוד room, א חתן א כלה, מאכט מען צו די טיר, קיינער זאל נישט אריינקומען דא, דאס איז privacy. דאס איז privacy מיינט צו זאגן אז ס'איז דא יעצט, יעצט קען מען שמועסן, יעצט קען מען עס אונז ביידע, ס'איז נישט דא קיינער וואס קען אונז זאגן וואס צו טון, קיינער קען נישט קאנטראלן, קיינער קען נישט ארום, nobody has a דאס. ס'איז דא די intimate privacy וואס דער אייבערשטער זאגט שמיני עצרת, וואס עם ישראל מיט די כלל ישראל מיט נאר די אידן מיט מיט די פאלק מיט מיט די אייבערשטער האבן. קיין איין פאלק קען נישט אריינקומען ביז יעצט ווייל ווייסן ווייל ווייסן בהר קדשי וואס מאכן ווי שטייט כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים אלע עמים קענען קומען ברענגען קרבנות פיינע וואויל אבער יעצט now I need my love איך דארף מיין love אליינס it's only me and you there is no one else ס'איז קיינער נישט דא יעצט אזוי ווי מ'זאגט ביי נעילה מ'מאכט צו די טיר but מען מאכט צו, זאגט ער, דער רבונו של עולם קום אריין אין מיין private room, מאך צו די טיר אונטער דיך, it's only me and you, וואס וואס ווילסטו, יעצט קענסטו מיר בעטן, לנטלא מיניה ברכאן לכל שתא, יעצט קענסטו באקומען אלע ברכות פון די גאנצע יאר, ובהאי חדוותא מיט די שמחה, לא משתכחי בה מלכא געפינען זיך נישט דעם קעניג, אלא ישראל בחדאי, נאר די אידן אליינס. און מאן דער יתיב עם מלכא, ווער ס'זיצט דעמאלטס מיטן קעניג, ונטל בחדאי, און ער נעמט זיך דארטן צו זיצן אליינס מיט אים, כל מה דבעי שואל ויהב ליה, קען ער בעטן וואס ער וויל מ'וועט אים געבן, ס'איז אזוי ווי איינער, ס'איז דא אמאל איינער איז stuck אין א elevator מיט איינעם, ס'איז א גרויסע עושר, יעצט קענסטו שמועסן מיט אים, האסט נישט קיין ברירה, קענסט גארנישט, דאס איז ווען מ'איז stuck, כל שכן ווען מ'איז לכתחילה invited געווארן, קום אריין, מאך צו די טיר אונטער דיך, דאס איז א מורא'דיגע זמן, so דא איז דא א מורא'דיגע אהבה וואס די וואס די אייבערשטער מיט די אידן געפינען זיך יעצט און זיי קומען אריין אין אזא מין פלאץ ווי מען זאגט דאס איז די זמן, now is your time, ווייל דא כתיב אויף דעם שטייט אהבתי אתכם אמר השם, I love you, זאגט דער אייבערשטער, אהבתי אתכם, כ'האב ענק זייער שטארק ליב, און איי עס צו פרעגן דו האסט דאך נאך קינדער, האסט עשיו און אנדערע זאכן, ניין ניין, את עשיו שנאתי ואשים את הרב שממה, איך האב זייער בערג געלייגט אויף שממה, מיין love געפינט זיך פאר דיך כנסת ישראל, איך האב ענק אזוי שטארק ליב זאגט דער אייבערשטער, איך וויל מיט ענק זיין אליינס, איך וויל נישט קיינער אנדערש יעצט דא, it's a personal date, ווען א מענטש גייט מיט א date מיט איינעם אליינס, מ'נעמט אים נישט מיט יעצט די גאנצער עולם, פארוואס? ווייל דאס איז between me and you, מ'לייגט אוועק די phone, מ'לייגט אוועק אלעס, מ'קוקט אריין איינעם אנדערן אין די אויגן, אזוי ווי איך זאג אייביג ביי בר מצוה טאנץ, חתן כלה, ווילאנג עטס וועט זיך קוקן איינעם אנדערן נאר אין די אויגן אריין, וועט עטס אייביג זען די שכינה, פארוואס? ווייל איש ואשה זכי שכינה שרויה ביניהם, so ווען ער קוקט אויף זיין ווייב, אדער זיין ווייב קוקט אויף אים, וואס זעט ער? ער זעט די שכינה, because די שכינה איז שרויה ביניהם. טאמער הייבט מען אן צו קוקן אהין און רעכטס און לינקס און ארום און ארום אויפן phone, דעמאלטס איז מען שוין נישט, איז מען שוין נישט זכי, ווייל מען איז שוין נישט אין די, מען איז שוין נישט יעצט, ס'איז נישט קיין איש ואשה מער, ס'איז איש ויענער ויענער ויענער, אה, אויך אישה. דעמאלטס איז א פראבלעם. so וועגן דעם, דער אייבערשטער זאגט פאר אונז כנסת ישראל, אלע אומות, bye bye, זיי זענען געווען דא, זיי האבן באקומען זייער check, out. יעצט וויל איך רעדן נאר מיט דיך. now is my time, שמיני עצרת, יעצט איז ממש אזא מין שמחה, איך וויל זיין connected מיט דיך. איי וועסטו פרעגן, אבער עשיו, עשיו, איך זע עשיו באקומט אויך מתנות, און עשיו איז דאס, זאגט ער ניין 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 ניין, איך האב אנדערע deals מיט עשיו, it's not a love, it's not, it's not love. אמר ליה האט ער געזאגט, הכא מייני ליה לעשיו בשלוה במלכא, איך זע דאך אבער יא אז עשיו זיצט מיט רואיגקייט במלכא, זיי האבן קעניגן, זיי האבן פרעזידענטס, זיי האבן לענדער, בכריכין עילאין, זיי האבן הויכע שטעט מיט שיינע פאלאצן, so ושליט על עלמא, זיי געוועלטיגן אויף די וועלט, נישט די אידן, זיי זענען די leaders פון די וועלט. ואת אמר ואשים את הריו שממה, און דו האסט דאך געזאגט אז איך האב געלייגט זיינע, זייערע בערג שממה זאלן זיין וויסט. אמר ליה, ענטפערט, האט אים געענטפערט רבי חייא אזוי, בכל אתר הכי, יעדן פלאץ ווי נביאים שטייט אזוי איז א לשון פון עבר, אבער די אמת איז אז כיוון דמלכא קדישא גזר גזירה ושווה היא גזירה בפסקיה, אזוי ווי די אייבערשטער האט געמאכט א גזירה, מען האט געשריבן די papers, אזוי האט מען עס אריינגעשריבן, קרא אסת כמדות עבד, איז דאס די איידערשאפט אזוי גייט געשען, ס'מיינט נישט אז ס'איז שוין געשען, ס'גייט געשען, מען שרייבט עס נאר אז כ'האב געמאכט אלע זיינע בערג שממה, but אזוי גייט געשען, ווייל ער האט עס געשריבן, די אייבערשטער doesn't change his mind, ווייל דא ואשים את הריו שממה, הא שויתי בפסקא דיליה, דאס וואס שטייט ואשים את הריו שממה, מיינט צו זאגן אז עס קוקט אויס ווי איך האב עס שוין געטון, אבער וויבאלד איך האב עס געלייגט אין מיין אין מיין notes, אין מיין פתק, גייט עס נאך געשען אין די צייט ווען ס'גייט געשען. וכן כל אינון טבין, אלע גוטע זאכן, דגזר עלייהו דישראל, וואס איז גוזר געווארן אויף די אידן, איז די זעלבע זאכן אויף דעם אופן, אזוי ווי ס'שטייט אין די כתיב וואס ס'שטייט אין יחזקאל, אני ה' דיברתי ועשיתי, אז איך האב געזאגט דאס, גיי איך עס טון. זאל דער אייבערשטער דיך אליין אויסלייזן, דער אייבערשטער דיך אליין, איך קען נאך ארויפברענגען צוריק אויף ארץ ישראל, איך קען, איי ס'איז נאכנישט געשען געהעריג, don't worry, everything דער אייבערשטער האט געזאגט אז ס'גייט געשען, אז ס'איז שוין געשען אפילו, גייט געשען, ער איז נישט, ער שרייבט פלענער און ער לויפט אוועק פון דא, נאר פארקערט, אונז ווייסט מען שוין what's gonna happen because everything is written for us, pre-written, אין די תורה נביאים כתובים, אונז זעהן מיר אלעס אין front, און וועגן דעם ווען אונז זעהן מיר די ניסים ונפלאות וואס געשעהן פאר עם ישראל אייביג, דאס איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז נישט אזוי ווי אזוי ווי שטייט פון רמת valley שטייט אז די אחרית הימים גייט די פחד נישט זיין אזוי ווי אין די beginning, אין די beginning ווען מענטשן ווען אידן האבן מיטגעמאכט געפערליכע צרות האט מען געציטערט וואס גייט דא זיין, אבער נאך די גלות ווען מ'וועט שוין זעהן וויפיל ניסים די אייבערשטער געטוהן מיט אונז, גייען מיר שוין זאגן יא די פחד גייט זיין א exterior פחד, אינדרויסן גייט מען זאגן יוי וויי וואס גייט זיין, אבער אינעווייניג אינעווייניג אינעווייניג, האלא, ס'איז אלעס okay, דער אייבערשטער גייט האלטן די רעכטע הענט אויף אונז, דער אייבערשטער וועט אונז געבן אלע מיני כוחות און אלע מיני לבושים, יא, ס'גייט הייסן כאילו זיי protect ן, די protect ן, אה, דער אייבערשטער protect אונז, דער אייבערשטער protect אונז, קענסט אנרופן וויאזוי דו ווילסט, די dome, יענע dome, דאס דאס, דער אייבערשטער protect אונז, ער שיקט אונז אזעלכע, ווי הייסט נאר שליחים, אזוי ווי מ'זאגט אז וויליאמסבורג איז זייער safe ווייל ס'איז דא שומרים, נישט די שומרים protect ן אונז, דער אייבערשטער protect אונז, דער אייבערשטער האט געזאגט אז שומרים זאלן זיין דארטן, די וואס היטן, אדער שמירה, אדער איך וויל נישט מאכן קיינעם מער אדער ווייניגער, but די point איז אז א מענטשן וואס קענען זיין דארט פאר א צווייטן, מיינט נישט אז זיי זענען די וואס זענען די protectors, זיי זענען די וואס זיי, זיי, אן מיך וואלסטו גארנישט געווען, איך בין דער, דו ביסט גארנישט, דו ביסט נאר א שליח, ביסט געווען א, האסט א זכות אז די אייבערשטער האט דיך אויסגעוועלט אז דו זאלסט זיין דער, דער וואס דו קענסט אפהיטן אנדערע אידן. די זעלבע זאך איז מיט מיט bodyguards פון איינעם, די bodyguards, דער אייבערשטער protect יענעם מענטש, אויב דער אייבערשטער וויל קען ער מיט אלע bodyguards אריינפאלן אין א ערד, קען ער כאפן א heart attack, כ'מיין דער אייבערשטער קען אלעס טון, נאר דער אייבערשטער מאכט עס אז ס'זאל זיין אריין נלבש אין די טבע, הטבע איז די גמטריא אלקים, דער אייבערשטער ליגט אין אלעס, מאכט עס אויס ווי טבע, א מלחמה אהער, missiles פליען, יעדע missile קען הרג'נען זיבעציג טויזנט מענטשן, אויב גייט עס אן קיין שום protection. אלעס קען געהארגעט ווערן, האט די אייבערשטער געמאכט יא פלאץ ווי ס'איז מוגן, נישט די מוגן, די פלאץ מוגן דאס גייט דיך באשיצן, די אייבערשטער באשיצט דיך, נאר עס איז נאר לבושים עס זאל נישט אויסקוקן, מאכט ער זיי באשיצט דיך דאס, אויב די אלע bullets וואלט געפלויגן אויף אמעריקע, חס ושלום, אדער אויף any אנדערע לענדער, וואלט געווען דא צענדליגער טויזנטער אדער הונדערטער טויזנטער וואס וואלטן געווען casualties, און די אייבערשטער האט געמאכט אז עם ישראל, ס'איז אידישע קינדער, ס'איז נישט קיין חילוק ווי זינדיג אונז זעמער, נישט קיין חילוק ווי אונז, וויאזוי אונז זעמער, דער אייבערשטער האט אונז ליב, און דער אייבערשטער היט אונז אפ, און דער אייבערשטער וועט אונז אפהיטן ווייטער, און דער אייבערשטער וועט אונז ווייזן ניסים גלויים און לעיני כל העמים, אמן. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות מעשה הקרבנות פרק, אוי יענער גייט מיך שוין call ן יעצט, האסטו געמיינט צו זאגן מיט דעם צו, דו גלייבסט נישט אין אייבערשטער הייסט? אזוי, דו מיינסט דער אייבערשטער איז limited? און דער אייבערשטער זאגט, אוי, די ציונים, איך קען גארנישט טון יעצט וועגן די ציונים האבן זיך אריינגעמישט. אזוי seriously, דער אייבערשטער איז ממש limited. דער אייבערשטער האט נישט געהאט קיין פראבלעם מיט קיין, מיט קיין, מיט קיין גרעסערע רשעים, seriously? ביסל וויסן אז דער אייבערשטער איז א כל יכול, ער קען אלעס, גארנישט קען אים נישט stop ן. כל יכול. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות מעשה הקרבנות פרק ב', היין והסולת, די וויין און די מעהל, שמביאין עם הקרבן וואס מען ברענגט מיט קרבן המה נקראים נסכים, דאס ווערט אנגערופן נסכים, והסולת לבדה, און דאס מעהל אליינס נקראת מנחת נסכים, ווערט אנגערופן א מנחת נסכים, און מנחת נסכים אינה טעונה לא תנופה, מען דארף עס נישט אויפהייבן, ולא הגשה, דארף עס נישט דערנענטערן, ולא לבונה, מען לייגט נישט ארויף קיין לבונה, אבל טעונה מלח. ני, מלח, מלח, זאלץ, דאס איז די וויכטיגסטע זאך, הערט עס אויס, יעדער איינער זאל וויסן, מען דארף אנגרייטן זאלץ אייביג. וכילה נשרפת על מזבח החיצון. און די גאנצע מעהל דארף מען פארברענען אויף די דרויסנדיגע מזבח, די כהנים האבן נישט קיין חלק פון דעם. ויתנסך היין על המזבח, און די וויין זאל געגאסן ווערן אויפן מזבח, ואין נותנין אותו על האש, און מען גיסט נישט די וויין אויפן פייער, אלא מגביה ידו און ער הייבט אויף זיין הענט ויוצק על יסוד, און ער גיסט די וויין אויף די יסוד פון די מזבח, והוא יורד לשיתין, און ס'גייט אראפ ביז די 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 ווי הייסט די אפגרינדן? די foundation פון די ערד אונטער די מזבח. אין טעונין נסכים אלא עולת בהמה ושלמים בלבד. די קרבנות דארפן נישט קיין נסכים, נאר א עולה וואס איז פון א בהמה, א קרבן שלמים, זיי דארפן נסכים. בין או קרבן ציבור, או קרבן יחיד, אף כבש יולדת, אדער שלעפ וואס א יולדת ברענגט, ואילו של כהן גדול און די איל וואס די כהן גדול ברענגט יום כיפור, פון זיין אייגענע געלט, הואיל ואין הן עולות, זיי ווערן אנגערופן עולות, טעונין נסכים דארפן זיי מיט זיי ברענגען נסכים, אבל העוף והאשמות והחטאות, אויב ברענגט ער א קרבן פון א עוף אדער אן אשם אדער א חטאת, אין מביאים עמהם נסכים, חוץ מחטאת מצורע ואשמו, א חטאת וואס א אשם אדער א מצורע ברענגט, וואס א מצורע ברענגט, ברענגט מען אויך נסכים, שנתפרשו נזקיים בתורה, אזוי שטייט אין די תורה, א מצורע דארף ברענגען נסכים צוזאמען מיט זיין חטאת האשם. ומנין שאין מביאין נסכים עם החטאת והאשם, פון ווי ווייסט מען אז א חטאת האשם דארף מען נישט ברענגען נסכים, שנאמר לפר לנדר או בנדבה, מען זאל אויסרעדן א נדר און נדבה דארף מען ברענגען נסכים, דבר הבא בנדר ונדבה, יצא חטאת ואשם ובכור מעשר פסח, הואיל ואין בא בנדר ונדבה, אין טעונין נסכים. ומנין להביא שלמי חגיגה ועולת ראיה נסכים, שנאמר, או במועדיכם, אויך די קרבנות וואס מיר ברענגען מיט יום טוב, זאל מען זיי מיטברענגען נסכים. זאגט דער מוסר, רבי חיים וויטאל שער הקדושה, חלק ב', שער ו', מאכלות אסורות ידוע, ווען א מענטש עסט מאכלות אסורות, נאך עס איז נאך א quick זאך צו פארשטיין, יעדער איינער ווייסט, נישט יעדער איינער ווייסט, ווייל אונז האבן נישט קיין pup, קיין pets, קיין doggies, קיין קעצעלעך, אבער איינער וואס האט צוטריט און ווייסט אז א doggy איז א איז א זייער א loving animal, יא? אונז האבן מורא אייביג פון די doggy, יא א doggy קומט, יא איך האב מורא, א קליינע chihuahua, וואף וואף, אונז האט מען, but א doggy איז א זייער זייער א געטרייע א הארציגע animal וואס קומט ער קען מיטפילן מיט דיך, ער קען דיך protect ן, וועגן דעם א מענטש וואס איז א בלינדער גייט מיט א הונט וואס באגלייט אים, אדער א מענטש וואס דארף האבן security האט ער א הונט וואס וואס א הונט איז א הייסט כלב כלב כולו לב, ס'איז פול מיט הארץ, און ממילא ווען א מענטש האט ליב זיין הארץ, זיין doggy, ער פיטערט אים יעדן טאג, ער געבט אים צו עסן, ער מוז אים, על פי הלכה, א מענטש וואס own ט א הונט, טאר ער נישט עסן זיין coffee פאר ער געבט פאר די dog צו עסן. any animal, אדער א קעצעלע אויך, מען דארף מאכן זיכער קודם די animal עסט, און נאכדעם קען מען זיך עסן. און אבער, ס'איז א מורא'דיגע trick, ווען א מענטש האט ליב זייער שטארק זיין ווייב און ער וויל לכבוד די anniversary קויפן א present, גייט ער און ער קויפט delicious chocolate, טייערע chocolate, dark chocolate אדער ווייסע chocolate, whatever זיין ווייב האט ליב, און ער קויפט פיינע delicious כ'ווייס וואס, אדער ער מאכט איר א coffee, יא, אדער זי מאכט אים א פיינע הייסע coffee, דאס איז ווייל איך וויל ווייזן, express ן מיין ליבשאפט. וואס געשענט טאמער ער זאגט, אה, איך האב אזוי ליב מיין ווייב, איך האב ליב מיין doggy אויכעט, לאמיך אים געבן chocolate. וואס געשענט? chocolate עסט די, די doggy עסט די chocolate, און ער ווערט קראנק און ער שטארבט. פארוואס? ווייל פאר די doggy איז chocolate poison. אה, איך האב געמיינט chocolate איז געבן ווען מען האט ליב. ווענדט זיך פאר וועמען. ס'דא certain עסן וואס פאר אים איז poison, אדער למשל, איינער זאגט איך האב זייער ליב חלבה, איך וויל עס געבן פאר מיין friend, ער ווייסט אבער נישט זיין friend איז allergic צו sesame, געב אים חלבה, מעגסט ליב האבן חלבה ביז מארגן, דו גייסט אים טון די גרעסטע רעה מיט דעם וואס דו גייסט אים עס געבן. און א מענטש זאגט, גייט מיך נישט אן, I don't care, allergy שמעלערדזשי, ווער האט דא געמאכט צו allergies? ער וועט עסן וועט ער ווערן אויפגעבלאזן און ער קען שטארבן, ער קען חס ושלום האבן א allergic reaction און ער קען שטארבן. דאס איז די גוף. נאכדעם איז דא די נשמה. די נשמה פון א איד קען נאר עסן וואס די תורה זאגט. אז מען אז ער הייבט אן צו עסן מאכלות אסורות, ער עסט טריפה, זיין נשמה באקומט א allergic reaction. זיין נשמה ווערט אזוי ווי א doggy וואס וואס קען וואס עסט chocolate. וואס טוסטו מיט דיך? איי ער זאגט, כ'האב געגעסן א cheeseburger, ס'איז גארנישט געשען מיט מיך. גארנישט געשען מיט מיך. כ'האב געמיינט אזוי היינט בין איך געגאנגען צו McDonald's, נעבעך, א מענטש איז אמאל פארציילט דאס, ער איז נעבעך געגאנגען ער איז פארלוירן געגאנגען אינגאנצן פון די אידישע דאס, און ער גייט יעצט אויס try ען, ער געוואלט זען צו די אייבערשטער גייט אים יעצט גלייך אויפן פלאץ געבן א הרגה אראפ, ווייל ער גייט עסן בשר וחלב, טרייפה. און ער האט געגעסן, און ער גייט ער מאכט א ברכה, ער האט פארגעסן אוי ער מאכט נישט, ברוך שם כבוד מלכותו, און ער עסט זיין cheeseburger, און גארנישט געשען. דו קענסט נישט אלעס זען. דיין גוף, okay, דיין גוף עסט, דיין גוף וויינט נעבעך ווייל ווייל דיין נשמה און דיין גוף זענען נישט aligned יעצט, און דיין נשמה זאגט, גוף, וואס טוסטו? יעצט קען מען זיך נישט געהעריג אויסקומען דא, ווייל דו דו טשעפעסט מיך. די נשמה אבער כאפט א משוגענע allergic reaction, און נאכדעם האט ער, נאכדעם זאגט ער, איך פיל נישט גארנישט מער, מיין נשמה איז נישט דא מער. אוודאי, דיין נשמה איז כמעט טויט. נשמה ליגט אין א coma. מ'דארף עס אויפוועקן. Right? So, so וועגן דעם דארף מען זייער אבאכט געבן דאס, וועגן דעם זאגט ער אזוי, מאכלות אסירות ידיע, כי אפילו את הנפש המשקצים. ס'פארמיסט, דער וואס עסט פארמיסט אפילו זייער נשמה, עכטע נשמה איז ריין אייביג. אלקי נשמה שנתת בי טהורה היא. פארוואס? ווייל אתה בראתה, דו האסט עס באשאפן, so ס'איז ריין. So ווען ס'איז ריין, קען עס נישט, עס קען נישט דערליידן דאס. א גוף קען זיך צוגעוויינען צו אלעס, א גוף איז קען ווערן פארגרעבט, וויאזוי ער וויל, אלעס. אבער א נשמה, ולא תשקצו את נפשותיכם. ס'שטייט מ'זאל נישט פארעקלן זיין נשמות, ולא עוד, אלא שהפורש מהן נקרא קדוש. א מענטש וואס רופט, וואס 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 שיידט זיך אפ פון מאכלות אסורות, ווערט אנגערופן הייליג, פארוואס? because ער איז ער איז sensitive צו זיין נשמה, און ער פיטערט זיין נשמה וואס זיין נשמה דארף. כמו שכתוב וואס עס שטייט, ולא תשקצו את נפשותיכם, והתקדשתם, זאלסט זיך הייליגן, כי אני ה' המעלה, ווייל איך בין דער אייבערשטער וואס האט ארויפגעברענגט פון לאנד מצרים, והייתם קדושים, איך האב ענק ארויפגעברענגט פון מצרים, so ענקער DNA גייט ארבעטן אינגאנצן אנדערש, און ענקערע נשמות זענען הייליג, כי קדוש אני, ווייל איך בין הייליג, וידעת, דו זאלסט וויסן כי הקדושים אעביר לידי רוח קודש, אז טאמער קענסט דיך עכט הייליגן גענוג שטארק, וואס געשענט איז, איך וועל דיך אריינלייגן אין דיך נאך א מערע זאך, איך גיי ברענגען רוח הקודש פון דעם. שבועה אם בשקר או שוא, דער וואס שווערט פאלש אדער אפילו אומזיסט, נישט פאלש, סתם אזוי, סתם געשוואוירן אזוי, אמר רבותינו ז"ל, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לא תשא, נזדעזע כל העולם כולו, האט די גאנצע וועלט געציטערט, שנאמר, ונאמר וואס שטייט, המרגיז ארץ ממקומה ועמודיה יתפלצון, ער האט געמאכט ציטערן די ערד פון איר ארט, און אלע אירע עמודיה אירע poles האבן זיך געטרייסלט. והתהום מבקש לעלות לשטוף כל העולם, און תהום איז ארויפגעקומען און געוואלט מאכן א צונאמי און פארשפרייטן און איבערנעמען די גאנצע וועלט, אמרו רבותינו ז"ל, כל עבירות נפרעין ממנו, אלע עבירות פון א מענטש טוט ווערט נאר איין באשטראפט, זה ממנו, דער וואס שווערט פאלש, שטראפט מען אים, און ממשפחתו, זיין משפחה, מכל העולם כולו פון די גאנצע וועלט. אפילו מי באמת, אפילו ער שווערט אמת'דיג, ואמרו רבותינו ז"ל, או שישים ריבוא עיירות היו לינאי בהר המלך, בהר המלך, 60 מאל 10,000 שטעטלעך האט דער קעניג ינאי געהאט אויף די פלאץ וואס מ'האט גערופן הר המלך, די קעניגליכע בארג, וכולם נחרבו על השבועה, ווייל ער האט געשוואוירן, האט מען עס חרוב געמאכט, אפילו שהיו מקיימין אותה, אפילו זיי פלעגן מקיים זיין די שבועה, מיט דעם אלעס זענען זיי געשטראפט געווארן. ואמרו רבותינו ז"ל על רבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי, ווען מען האט געזאגט ביים בית דין של מעלה צום מלאך המוות ער זאל טון די ווילן פון רבי יהושע בן לוי, האט רבי יהושע בן לוי געבעטן זאל אים ווייזן די גן עדן. ווען דער מלאך האט דארט געברענגט, איז רבי יהושע בן לוי אריינגעשפרינגען לעבעדיגערהייט אין גן עדן, און דער מלאך האט אים אנגעהאלטן ביי זיין קלייד ער זאל נישט קענען אריינגיין. האט רבי יהושע בן לוי געשוואוירן אז ער וועט נישט ארויסגיין פון גן עדן, שאמר הקדוש ברוך הוא, ראי כי ראי אם מימיו נשבע והתיר שבועתו על ידי חכם. זעהטס, אויב רבי יהושע בן לוי האט אמאל געשוואוירן און האט זיך דערנאך מתיר געווען די שבועה דורך חכם, הוציאוהו מגן עדן, זאלט איר אים ארויסטראגן פון גן עדן, ואם לאו, הניחוהו זאל אים לאזן. ובדקו ומצאו, מען האט נאכגעזוכט און געטראפן שמעולם לא נשאל על שבועתו ולא התירה. ער האט קיינמאל נישט געפרעגט אויף א שבועה מען זאל אים מתיר זיין, און מען האט אים קיינמאל נישט מתיר געווען א שבועה ולא עוד, אלא שלא נשבע מימיו, ער האט קיינמאל אין זיין לעבן נישט געשוואוירן. ממילא האט מען געקענט איינרעדן זיין שבועה. וועגן דעם דארף מען זייער אבאכט געבן אויף די וועלט, נישט וועגן דעם זאגט מען אייביג בלי נדר, וועגן דעם אייביג זאגט מען ווען תורה וואלט געלאזט שווערן וואלט איך געשוואוירן, מען טאר נישט שווערן, מען טאר נישט דאס, און ממילא מען זאל אפהיטן די ליפן, אז מען היטן די ליפן דעמאלטס קען מען האבן א relationship מיט די אייבערשטער אויף א אופן פון ינשקני מנשיקת פי, אז די אייבערשטער זאל אונז געבן אלעס גוטס און די אייבערשטער וועט אונז הערן פון אונז גוטס און געבן פאר אונז גוטס און זיין השפעות טובה פאר אונז אלע, ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.